Саҥа үүммүт күнүнэн күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит, республикабыт олохтоохторо. Саҥа үүммүт күнүнэн бүгүн бэс ыйын 15 күнэ эһиги хассардаан эрдэһиттэр биэрини көрөҕүт. Бүгүн биһиги биэрибитин арый атын оҕустук хаалыахпытын баҕарабыт. Ол курдук оттон күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит эһиэхэ анаан оттон бу хас сарсыарда ахсын үөрэ-көтө бука бар үлэлии кэлээччибит ол эрэн оттон бүгүн биһиги коллектив хомолто санаатыгар кустаран олоробут. Ол курдук бу саха араадьытыгар отучча сыл үлэлээбит биһиги биир идэлээхпит радио уонна телевидение туйгуна, культура туйгуна Юрий Николаевич Чукуров бу бэс ыйын 13 күнүгэр күн сириттэн күрэннэ, онон оттон биһиги бүгүҥҥү бастакы түһүмэхпитин киниэхэ эпиирбитин аныырбытын көҥүллээҥ. Сарсыарда ахсын үөрэ-көтө бу бииргэ айаннаан кэлэммит Хайа оҕолор, үчүгэйбит дуо дьэ биирбитин хаҕалыахха диэн үөрэ-көтө эпиирбитин саҕалааччыбыт. Режиссер Юрий Чукуров диэниттэн эһиги республикабыт олохтоохторо элбэхтэ истибит буолуохтааххыт. Онтон бүгүн ол тылы биһиги кыайан хаҥарар кыахпыт суох, тоҕо диэтэххэ биһиги биир идэлээхпит биһиги аттыбытыгар суох. Онон оттон бүгүн биһиги бастакы түһүмэхпитин киниэхэ аныырбытын көҥүллээҥ. Онон кини дьиэ кэргэнигэр, биһи коллегаларбытыгар эмиэ оттон биһиги хомолтобутун, курспутун эмиэ биллэрэбит, кутурҕаммытын биллэрэбит. Оннук ааспыт бээтинсэҕэ эрэ биһиги Россия күнүгэр анаммыт эфирдээх этибит. Ол онтон үөрэн-көтөн биһиги тарҕаспыппыт, онтон бүгүн коллегабыт хомойох иһин суох. Ити курдук олохпутугар араас буолан сөп, ол иһин истээччилэрбитигэр, көрөөччүлэрбитигэр бэйэбээтигэр харыстабыллаахтык сыһыаннаһан хас биирдии үүнэр күнү сыаналаан диэн биһиги баргытыгар этиэ этибит. Билбэппин маннык биһиэхэ хаһан даҕаны буолбатаҕа эфиргэ. Ол иһин кытары ыарахан соҕус этэргэ. Биллэн турар биһиги үс ый устата, үс ый кэриҥэ биһигиттэн наар этэртибит биһиги хассыр тахсан бары бииргэ көрсөбүт, ол иһин биир дьиэ кэргэн курдук сылдьабыт Оттон эһигини истээччилэрбитин уонна көрөөччүлэрбитин барыгытын аймахтарбыт, доҕотторбут курдук ылынабыт диэн этэн-этэн кэлбиппит. Ол иһин оттон бүгүн биһиги дьиэ кэргэҥҥэ буолбут түбэлтэбитин биллэн турар эһэтини кытары курус санаабытын эмиэ үллэстэбит. Тоҕо диэтэххэ, үөрүүгэ да хомолтоҕо даҕаны дьон-сэргэ иһин бары бииргэ буолуохтаахтар. Оннук, онон күндү биһиги истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит билигин биһиги эһиэхэ анаан биһиги Юрий Николаевичпыт бииргэ алтыспыт дьонун, коллегаларын, биир дойдулаахтарын ахтыыларын эпииргэ таһаарарбытын көҥүллээн. Ол курдук биһигиттэн ахтыы арааһын туттубут. Томпо улууһун Саһыл нэһилиэгин баһылыга Степан Яковлев билигин ахтыытын истиэх. Юрий Николаевич миэхэ тапталлаах таай буолар. Биһиэхэ урут кэллэҕинэ, бардаҕына наар үөрэ-көтө көрсөбүт, кини сэмэй, бэһиэлэй, куруутун наар биһиги үрдүктүк саныыр бырааттара буолабыт. Кини сытар аналга туруорбат, үүнэн турар оту тосту үктээбэт киһи. Куруук сэмэй, куруук бэһиэлэй. Туох баар дьоҥҥо барытыгар тапталлаах убай, быраат, үтүө санаалаах киһи бу олохто барда. Чугас дьонугар, кэргэнигэр оҕолоругар, сиэннэригэр улахан кутурҕаммытын тиэрдэбит. Быдан дьылларга быраһаай. Тоқтатар Тугу биһиги Саһыл нэһилиэгин баһылыга Степан Яковлевтан ахтыын туппуппут. Ханатыахпыт этэ биһиги Юрий Николаевичпыт Томпоттон төрүттээх, онон ити биир дойдулаахтарын ханааларын иһиттибит. Томпо улууһун Саһыл нэһилиэгин баһылыга Степан Яковлев ахтыытын иһиттибит. Ото биһиги Юрий Николаевич Чекуровпыт кини бу үлэтигэр уоннаттан профкомҥа олох туох баар санаатын ууран үөрэн-көтөн туран үлэлээччи наар кэлэн бука барыбытыттан ыйытан бу хайабылыанньаҕытын туоҕар профком туугар биэрдигит туо хаҥа дьылга бу бэлэхтэргитигэр биэрдигит туо диэн бу профкомҥа эмиэ мээнэ киһи маннык үлэлэспэт олох ис иттиттэн хырдаан үөрэн-көтөн туран бу профкомҥа эмиэ да элбэхтэ үлэлээбит онон Саха национальнай көдүрүһүнэр компания. Идэлээх союзтарын профкомун аатыттан Татьяна Владимировна Бурцева ахтыытын истиэххэ. Юрий Николаевич үлэтин наһаа сөбүлүүр этэ. Кини сарсыарда үлэтигэр үөрэ-көтө кэлэр уонна киэһэ үлэтиттэн дуоһуйан дьиэтигэр барар дьоннортон биирдэстэрэ этэ. Кини сүрүн үлэтин таһынан өссө общественнай үлэҕэ олус көхтөөх буолааччы. Бу маннык көхтөөх киһини радио үлэһиттэрэ таба көрөн 2012 сыллаахха профком чилиэнинэн талбыттара. Ол 2012 сылтан бу, бу күҥҥэ диэри кини олус көхтөөхтүк бу НВК үлэһиттэрин олохторо-дьаһахтара, үлэлиир условиялара этэҥҥэ буоларыгар улаханнык өҥөлөөх киһи. Кини профсоюз үлэтигэр уопсайынан наһаа сөпкө талыллыбыт диэн көрөбүн. Тоҕо диэтэххинэ, кини онно сөп түбэһэр хаачыстыбалардаах. Холобура, бастакытынан, кини дьон туһугар үлэлиир этэ. Дьон туһугар наһаа кыһаллымтыа буолааччы. Үлэһиттэрин бииргэ үлэлиир дьонун туох кыһалҕалаахтарын, туохтара тиийбэтин, туохха ыарырҕаппыттарын, туохтан санаалара түспүтүн барытын бэлиэтии көрө сылдьан бу профкомтан хайаан да көмө, өйөбүл күүскэ туруорсар этэ. Күүскэ туруорсар этэ уонна ону үксүн ситиһэр этэ. Онон Юраҕа те радио үлэһиттэр улахан махталлаахтар. Иккис үчүгэй хаачыстыбатынан мин эппиэтинэһин бэлиэтиэм этэ. Кини ханнык ылсыбыт дьыалатын барытын тиһэҕэр тириэрдэр киһи этэ. Уонна кини ылсыбыт буолла даҕаны биһиги бу профком чилиэттэрэ бу дьыала ол аата 100% туолар диэн эрэллээх буолааччыбыт. Онон онтон үһүс үчүгэй хаачыстыбатынан мин сөп түбэһэр хаачыстыбатынан бу тэрийэр дьоҕурум бэлиэтиэм этэ. Кыра да тэрээһин буоллун, улахан да тэрээһин буоллун, Юра хайаан даҕаны онно эмиэ инники күөҥҥэ илдьэн бардын, илии-атах буолан, сүүрэн-көтөн, туох кыаллыбатын барытын ыпсаран, олус үчүгэйдик тэрийэр буолар этэ. Инньэ гынан Юраҕа улахан махталлаахпыт. Кини киһи киһитэ этэ. Дьон ортотугар сылдьарын олус сөбүлүүр этэ. Уонна дьоҥҥо сөбүлэтэр этэ. Кини бэйэтэ ис киирбэх майгытынан, саха эр киһитин быһыытынан киэҥ көҕүстээҕинэн, сымнаҕас майгылааҕынан дьоҥҥо сөбүлэтэр этэ. Онон мин бу кини ыччаттара эмиэ аҕаларын туйаҕын хатаран эмиэ дьон киһитэ, киһи киһитэ буолуохтара диэн мин улаханнык эрэллээхпин. Аҕаларын курдук эмиэ холобура дьон туһугар олоруохтара, туох баар ити тэрийэр дьоҕурун, кыаҕын барытын эмиэ утумнаан ылан эмиэ бэйэлэрин олохторо туһаныахтара диэммин улаханнык эрэнэбин уонна оттон бу НВК профкомун аатыттан чугас дьонугар, кэргэнигэр, оҕолоругар дириҥ кутурҕаммын тириэрдэбин. Биһиги Юрабытын куруук саныахпыт, куруук өйдүү саныы сылдьыахпыт уонна суохтуохпут. Күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит ити курдук Саха национальнай көрдөрөр компания идэлээх союзтарын профкомун аатыттан Татьяна Бурцева ахтыытын көрөн аастыбыт. Ити курдук оттон Юрий Николаевич хас сарсыарда ахсын үөрэн-көтөн дьэ киирэн кэлэр. Оттон ханаабар билигин эмиэ аттыбытыгар сылдьар курдук. Хас сарсыарда аайы бу таас өстүөкүлэ нөҥүө режиссербут Юрий Чекуров пульт иннигэр олорон эпиири саҕалыыра. Биэри режиссера Юрий Чекуров диэн күннэтэ эһиэхэ үөрэ-көтө ааттыыр айар бөлөхпүт биир тутаах үлэһитэ аны биһиги аттыбытыгар суох олус хомолтолоох. Кини төһөлөөх элбэх быһа холбонуулары, миэстэттэн репортажтары эпииргэ таһаарбыта буолуой? Оттон бүгүн кини олоҕун устата үлэлээбит, иллэрээ эрэ күн аанын бүтэһиктээхтик хабан барбыт устуудьуйатыттан бэнидиэнньиккэ диэри дии барбыта кини. Күннэтэ үлэлээбит сириттэн Альбина Тарабукина холбонор. Билигин Альбина биһиэхэ скайп нөҥүө быһа сибээскэ тахсар. Альбина Афанасьевна, дорообо. Дорообо. Бүгүн үлэ бастакы күнэ бэнидиэнньик. Аан бастаан биһиги режиссербут Юрий Чукурова суох саҕаланар. Биһи кинини кытта бу студияҕа мин кэннибэр турар ааҥҥа күн ахсын уонна Юра бэйэтэ үлэлээбитин ылан көрдөххө, отучча сыл тухары. Радио режиссера, телевидение уонна радио туйгуна, Саха Республикатын культуратын туйгуна Юрий Николаевич Чекуров бу аппаратнай студия нөҥүө куруутун үлэтигэр тиэтэйэн ыксаан кэлэрэ. Бу аппаратнай студийнай комплекска Юрий Николаевич олоҕо ааспыта. Кини аҥардас үлэтин киниискэтигэр биир эрэ сурук турар. Ол Саха радиотыгар режиссерынан киирдэ диэн биир сурук. Бу көрдөрүстүн Юрий Николаевич Чекуров 29 сыл устата эпиир этэҥҥэ барарыгар сарсыарда эрдэттэн киэһэ хойукка диэри бу билигин кураанах студия устун төһөлөөхтө тиэтэйбитэ үлэтигэр ыксаабыта буолуой. Бүгүн биһиги радиобыт студията уонна көрүдүөрэ кинини суохтаан, куртуйан, соҕотохсуйан турар. 1991 сыллаахха оччолорго куль просветы бүтэрбит Юрий Чкуров аан бастаан араадьыйа студиятыгар кэлбит. Оччолорго 91 сыллаахха биһиги айар дьон бу курдук былыргы аппаратынан үлэлиир этибит. Юрий Николаевич бу аппаратка уҥа хаҥас өттүгэр пүлүөҥкэлэри туруортаан, үөрүйэхтик бу кнопкалары баттаталаан, эфиргэ барар үчүгэй биэриилэри, оннооҕор аһаҕас эфирдэри эмиэ бу пүлүөҥкэни кытта эбис тэҥҥэ үөрүйэхтик баттаталаан араадьыс тиэрдэригэр тиэрдэрэ. Ол эбэтэр кини туруорбут пленкаларын, кини истибит пленкаларын кини кулгааҕынан Саха сирэ атын элбэх сонуну истэрэ, баай материалы истэрэ. Оттон бу студияҕа Юрий Николаевич иллэрээ күҥҥэ диэри бүгүн буолуохтаах биэриитин расписаниетын барытын туруоран, ханнык ырыа, ханнык ролик хас чааска барыахтааҕын барытын таҥан, бүгүн бэнидиэнньиккэ үлэлиир оҕолор Михаил, Гея, эрдэһиттэр хайдах быһыылаахтык үлэлиэхтээҕин бүтүннүүтүн таҥан, бу курдук оҥорон барбыта. Бу пулька кини имигэс тарбахтара бу кнопкалары биэс тарбаҕын курдук бүтүннүүтүн билэрэ. Бу өҥнөөх уоттар хаһан хайдах үлэлиэхтээхтэрин, биһиэхэ истээччилэр эрийэн кэлбит түлүпүөннэрэ хайдах иһиллиэхтээҕин, оннооҕор улаханнык, кыратык эбэтэр тыастаах буолууларын Юрий Николаевич бу радио пультун нөҥүө үөрүйэхтик барытын эрийтэлээн, эпиир эҥкилэ суох этэҥҥэ буолуутун хааччыйар этэ. Бу студияҕа таас үстүү нөҥүө олорон кини бу ыытааччылары кытта тэбис-тэҥҥэ кинилэр тугу диэхтэрин баҕарбыттарын, кинилэр билигин ханнык сюжеты эфиргэ таһаарыахтаахтарын бүтүннүүтүн сценарий быһыытынан барытын биэс тарбаҕынан билэн, биирдии мүнүүтэтигэр, сөкүүндэтигэр тиийэ барытын ааҕан суоттууларара. Бүгүн бу студияҕа кинини кытта өр сыл бииргэ үлэлээбит, кэнники үс ыйга сарсыарда күннэтэ эпиири бииргэ саҕалыыр Мария Новгородова. Биллэн турар, олус ыарахан. Биһиги Юрий Николаевич коллегалара бу күнү дьоһуннаахтык, олох хайдах эрэ биһиги киммитин-туохпутун, хайдахпытын тургутан кэриэтэ көрөр уустук кэмигэр бары бииргэ буоламмыт, эпиир этэҥҥэ барыытыгар республика истээччилэрэ уонна көрөөччүлэрэ хайаан даҕаны дьоһуннаах эпиири экран нөҥүө көрөллөрүгэр, истэллэригэр кини аатын ааттаан туран чахчы да ис сүрэхтэн үлэлиибит. Бу устуулга мин кинини кытта сэргэстэһэ олорон, чахчы даҕаны эфир кэмигэр сороҕор дьээбилэһэн, сороҕор кини миигин сэмэлээн, үлэ үөһүгэр чахчы даҕаны бииргэ ааспыт кэмнэрбит өссө күндүтүйэн иһиэхтэрэ буоллаҕа. Салгыы бу көрүдүөр устун Юрий Николаевич аны телевидение пультугар үлэлээбит. Кини этэргэ диэри үйэ саас тухары көрөөччүлэргэ өйдөнөн хаалар үчүгэйкээн кырдьыктаах сюжеттарын бу студияттан ыытара. Бу студияҕа Юрий Николаевич өссө радио режиссерун быһыытынан эмиэ аан бастаан бу пультан үлэтин саҕалаабыта. Бүгүн кини суоҕун кэрэһэлээн сибэкки дьөрбөтө, кини үлэлээбит кэмин санатан, үтүө мөссүөнүн санатан, бу сэниэтэ суох налыйан тытар. Юрий Николаевич олоҕун устата Хайдахтаах курдук үтүөкэннээх дьону эфиргэ таһаарбытай. Техниктарын кытта кини бастаан техник быһыытынан үлэлээбитэ. Оннооҕор биллиилээх диктордар Афанасий Готовцев, Лира Белолюбская. Онтон даҕаны атын биһиги диктордарбытын аан бастаан итиннэ режиссер быһыытынан эфиргэ таһаарбыта. Оттон бу эфиргэ билигин биһиги көрөр Юрий Николаевич хараҕынан бу курдук сюжеттары көрөр этигит. Кини бу курдук телевидение пультугар олордор эрэ, барыта кэмигэр сөкүүндэтигэр тиийэ этэҥҥэ буолуутун уонна хартыына хайаан да хаачыстыбалаах буолуутун барытын бэйэтин идэтин быһыытынан толору дьоһуннаахтык олорбута. Бүгүн кинини кытта бииргэ өр сыл үлэлээбит Пега радиобыт главный режиссера Ольга Николаевна Степанова. Кини бүгүн Юратын эмиэ тиһэх суолугар бу курдук тиһэх биэриитин ис сүрэҕиттэн долгуйан туран ыытар. Оттон бу Юрий Николаевич тиһэх күҥҥэ диэри эфир кэмигэр кофе иһэн барбыт. Кини чааскыта сөбүлүүр чэйэ итиэннэ сөбүлүүр кофета. Бу мантан күүс-уох ылынан Юра күн аайы таҥас кири дьоһуннаахтык ыытара. Кини айар үлэһитэрэ буолбакка, өссө олох дьиҥ ис куттаах эстет уонна культура киһитэ этэ. Дэлэҕэ даҕаны культура колледжын бүтэриэ дуо? Ис сүрэҕиттэн үлэлиир сиригэр кини бу таас ыскаап иһигэр коллегалара араас дойдулартан кини аатын ааттаан-суоллаан аҕалбыт дьоннорун олус күндүтүк санаан аттытыгар чугас ууран бу курдук ыскаап иһигэр ууран турбута. Кини дьиэтигэр өссө элбэх магнит баар. Бу 29 сыл устата дьоно, үлэһиттэрэ киниэхэ бэлэхтээбит ити күндү бэлэхтэрин барытын уура сылдьар, оттон кэнники кэмҥэ өссө кини берлог хомуйар буолбута. Бу көрөр дискаларгытын Юрий Николаевич барытын таҥан, ааттарын суруйан, бэлиэтэнэн, биэрии барарыгар музыкальнай фон гына барытын туттан испитэ. Бүгүн кинитэ суох эфир, ол эрэн кини аата тыыннаах. Бүгүн биһиги директорбыт Николай Гаврильевич бүгүҥҥү бу биһиги аһаҕас эфирбитигэр Юрий Николаевич тиһэх суолугар атаарыы күнүн курутуйан туран истээччилэргэ уонна көрөөччүлэргэ тиэрдиэҕэ. Юрий Николаевич биһигиттэн оччутук барда, олус ыараханнык ылынныбыт. Бу аҕай хонуктааҕыта биһиги бу Россия күнүн олус үрдүк таһымнаахтык бу эфирин түмүктээбиппит, ону үөрэ-көтө дьиэбитигэр тарҕаспыппыт, онтон бу бу иннэрээби маннык кураҕайстаныт олус диэн соһуйдубут, хомойдубут. Оттон Юрий Николаевич кини баҕа санаатын толороммут биһиги бу төрөөбүт Томпотугар, төрөөбүт Сахабыт нэһилиэгэр илдьиэхпит, кинини оптуорунньукка астын манна нэһилиэгин Степан Дьиэтигэр аҕаламмыт бу ыйыппыт, манна аҕалаан диэппит масынанан, оннуттан бу биир коллегалар, биир коллегалара, биир идэлээхтэрэ бу тиһэх суолга атаарыахтара. Синчүт чааска бу аалыахпыт, оннуттан бу Саха Федеральнай компания бу салалтатын нөҥүө биһиги туох баар наадалаах кистииргэ наадалаах тугун барытын ыллыбыт, хоруобун, памятнигын барытын ылан ыытыахпыт помпоҕа рождениетын барытын онон буллаҕына биһиги олус диэн хомойобут уонна бу саҥа төрөйдүнэр компания аатыттан туолан Саха радиотын коллективин аатыттан биһиги бу Юрий Николаевич чугас дьонугар, аймахтарыгар биһиги кутурҕаммытын күүтэбит. Бу курдук биһиги радиобыт бүгүн эфирэ Юрия суох салҕанар. Ол эрэ күннэтэ истээччилэрбитигэр уонна көрөөччүлэрбитигэр кини аһаҕас эпииргэ таһаарар бу дьоһун үлэтин өссө тэтимнээхтик, өссө айымньылаахтык таһаарыахпыт. Кини сырдык аата биһиги төлөн сүрэхпитигэр, өйгө сүрэххэ Саха радиотын историятыгар өрүү тыыннаах буолуоҕа. Холбонуҥ иһин махтанабыт. Биһиэхэ манна илдьит кэлбит. Юрий Николаевич дьиэ кэргэнигэр аймахтарыгар дириҥ кутурҕаммытын биллэрэбит. Биир дойдулааҕа детсадка үлэлээбитим. Дойдутун буора сымнаҕа суорҕан буоллун. Кининнэн биһиги истэн үөрээччибит, киэн туттааччыбыт Васильева Булдакова Валентина Петровна наһаа соһуйдубут диэн манна ыыталлар. Оттон олоҕун устата бииргэ сылдьыбыт доҕоро, атаһа, биир идэлээҕэ Эдуард Рудых биһиги санаатын билигин көрүөххэ уонна истиэххэ. Юрий Николаевич мин биир дойдулааҕым биир улуустан сылдьабыт. Мэҥэ Алданнааҕы орто оскуоланы бииргэ бүтэрбиппит. Кини мииттэн икки сыл аҕа этэ. Уонна культура колледжыгар, культура училищетыгар бииргэ театральнайы бүтэрэммит, иккиэн тутуспутунан бу НВК-ҕа саха телевидениетигэр, радиотыгар үлэлии кэлбит 1991 сыллаахха эһиил үлэлээппит 30 сыл буолуохтаах этэ. Онно кини кинини кытта ону тэҥэ Улан-Удэтээҕи Илиҥҥи Сибиирдээҕи культура уонна искусство академиятын эмиэ бииргэ тутуспутунан баран үөрэнэн этэҥҥэ үчүгэйдик үөрэнэн бүтэрбиппит уонна куруутун бииргэ алтыһарбыт, дьиэ кэргэнинэн доҕордоһорбут уонна кини олус олус көрдөөх санаалаах, олус эмэй, олус көнө уонна барытыгар бары кыттыһар, барытыгар бары ыалдьар, үлэтин олус сөбүлүүр киһи этэ. Юра барахсан бу биһиттэн эмискэччи барбыта олус хомолтолоох. Төрөөбүт дойдутун буора киниэхэ сымнаҕас, суорҕан, тэллэх буоллун. Ити курдук биир дойдулааҕа, биир идэлээҕэ Эдуард Рудых биһиги кутурҕанын иһиттибит. Салгыы эмиэ бииргэ өр кэмҥэ үлэлээбит доҕоро, наар бииргэ алтыһар коллегата Борис Гоголев эмиэ суруналыыс, Саха национальнай көдөрүһүннэрэ компания сонуннарыгар билигин үлэлиир дьэ кини ахтыытын истиэх. Бу пандемия кэмигэр биһиги коллектив ыарахан үтүктэннибит. Ол курдук режиссер Юрий Чекуров бэйэтитинэн дьур тыас-уус режиссерэ Дьур Чекуров эмискэ биһиэр туутуттан туораата. Оннук диэн биһиги аттан истээччилэрбитигэр бэйэбит кутурҕаммытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт бииргэ үлэлээччилэр. Юра ата киһи быһыытынан бэлдьи көр-күлүү аргыстаах, сытыы юмордаах коллектив бута үлэтэ. Оннук даҕаны да бүтэһигэр дылы үлэлээн хатылаан кэлбитэ. Оны өрүү радиотын тугар ыйдыр этэ. Радио маннык биэрии буолла, итинник биэрии буолла. Радио манна хайдыахтаах, итинник хайдыахтаах диэн бэйэтэ өрүү кэпсиир санаатын үллэстэр буолар этэ. Онтон бу биһи бииргэ үлэлээччилэр билигин оттон сүрдээх ыарахан биһиэхэ. Онтон Юрий Николаевич сырдык мөссүөнэ биһигини кытта өрүү бииргэ буолуо. Ити курдук биир идэлээҕэ Борис Гоголев ахтыытын биһиги иһиттибит. Онтон билигин оттон БПП курдук эмиэ үгүс сыллар устата бииргэ үлэлээбит коллегата, бүгүн устата бэйбиһитин кытары бу эфирбитин тэҥҥэ ыытыһар Мария Новгородова билигин биһиги Юрий Николаевич туһунан ахтыытын истиэхпит. Юралыын биһи 96 сылтан үлэлээн кэллибит эфирный режиссерунан. Эфирный режиссер олус эппиэтинэстээх. Бу тахса турар эфиры салайан маннык эппиэтинэстээх үлэ кини үлэлии ырытта. Олус эрэллээх, үтүө сүбэһит, курутун юмордаах, душа компания биһиэхэ Юрабыт наһаа эрдэ барда хомолтолоох. Хомолтолоох баҕайы биһиги Юрабытын санаабытыгар, сүрэхпитигэр үтүө өйдөбүл буола хаалла. Биһиги эфиргэ Юрий Чекуров диэн үгүстүк истибиппит. Ол онтон биһиги эфирдэбититтэн коллегабыт Роман Алексеев оҥорбут биһиги подборкатын көрүөхпүтүн баҕарабыт. Ол курдук кини аата үгүстүк хайа баҕар эфиргэ ааттанар этэ. Күн хаста да таххар буоллун, киэһэ таххар буоллун, күнүс таххар буоллун, өрүү биллэн турар биһиги коллегабыт аатын инники күөҥҥэ үөрэн көтөн туран ааттыыр этибит. Телевизордан көрөөччүлэр уонна радионан истээччилэр эфиргэ Time Out спортивный биэрии уонна ытааччы Николай Бестина. Бүгүн мин үлэлиирбэр көмөлөөхтөр режиссердар Мария Новгородова уонна Юрий Чекуров. Бэнидиэнньик студияҕа режиссердар Мария Новгородова, Юрий Чекуров уонна эфиры ыытааччы Эдуард Рудых үлэлиибит. Үрэхпит режиссердар Юрий Чекуров уонна Мария Новгородова, биирии ыытааччыта Альбина Тарабукина. Битигэр ыҥырабыт биһиги айар бөлөх Режиссердар Мария Новгородова, Юрий Чекуров уонна ыытааччы Светлана Попова. Эһигиннин бирге болохпут режиссердар Юрий Чекуров уонна Мария Новгородова уонна ыытааччы Гея Буртахова. Үлэлии олоробун ыытааччы редактор Иван Тарасов, бүгүн биһиэхэ режиссер доктора Юрий Чекуров уонна Мария Новгородова. Көрөҕүт истэҕи бэйэндилтээҕи биэриигэ ыытааччы Роман Алексеев Парбын, режиссердар Юрий Чекуров уонна Мария Новгородова. Режиссердарбыт Юрий Чекуров уонна Михаил Эверстов үлэлиэхтэрэ. Диэн тураммыт эфирбитин саҕалыырбытын көҥүллээн эһигини кытары бүгүн эфиргэ Михаил Сергеев уонна Гея Буртахова, итиэн өттөн биһиэхэ тыас-уус режиссера Мария Новгородова, телевизионный пулька олорор Юрий Чекуров, биһиги редакторбыт Альбина Тарабукина, уонна биһиги салайааччыбыт Николай Бестинов эһигинниин бииргэ буолабыт. Бу кэмнэргэ күн ахсын бииргэ алтыһан үлэлээбит буоламмыт биһиэхэ бүгүн сүрдээх ыарахан. Биһиги Юрий Николаевич хомойуох иһин тыыннааҕар баҕар сүрдэ кэтэр махтаммакка хаалбыппыт буолуо. Бүгүн киниһин биир үлэлии кэлэргэ оҥосто сырыттаҕыт. Онон баҕар кини манна биһиэхэ аттыбытыгар билигин баара буолуо. Эмиэ тугу эрэ дьээбэниэн баҕарара буолуо. Тугу эрэ тэҥҥэ күлүөн баҕарара буолуо. Эрэр тон кини бу үгүс сыллар устата үлэлээбит араадьытын нөҥүө баҕар бэйэтэ сылдьар куйаарыгар биһитин истэрэ буолуо. Юрий Николаевичка биһи махтанабыт. Ис сүрэхпититтэн махтанабыт. Кини биһиэхэ элбэҕи сүбэлээбитэ. Туһана эфирбитин халкы булахпыт биһиги. Юрий Николаевич хайдах да биһи маннык куртуйан оробутун көрүөн баҕарбата буолуо. Оннук. Халгы өссө эмиэ биһиги биир идэлээхпит Юрий Босиков эмиэ бэлэмнээбит ахтыытыттан көрүөххэ. Күндү истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит өссө биирдэ саҥа үүммүт күнүнэн, оттон бүгүҥҥү санатыахпыт этэ бүгүн бэс ыйын 15 күнэ, нэдиэлэбит күнэ, бэнидиэлник уонна оттон биһиги бу бастакы түһүмэхпитин биһиги биир идэлээхпитигэр Юрий Николаевич Чекуровка анаатыбыт, оттон билигин салгыы сонуннарга киирэбит. Быйыл республикаҕа 4800 кэриҥэ эдэр ыччат сайыҥҥы үлэнэн хабыллыаҕа бу туһунан Саха сирин дьарыктаах буолуу кэмитиэтэ иһитиннэрэр. Изоляция режимэ уһуллар түгэнигэр от ыйыгар уонна атырдьах ыйыгар ыччат үлэнэн хааччыйар кыахтаныахпыт диэн кэмитиэт салайааччыта Степан Москвитин бэлиэтиир. Хамнас кээмэйэ ортотунан 6 холкуобайга тэҥнэһиэҕэ, сиһилии иһитиннэриилэри республикатааҕы дьарыктаах буолуу комитетын сайтыгар билсиэххэ сөп. Дойду уонна республика бырабыыталыстыбалара Саха сирин абитуриеннарыгар дойду медицинскэй үөрэҕин кыһаларыгар 137 целевой миэстэни анаатылар. Бу туһунан Саха Республикатын үөрэххэ министиэристибэтэ иһитиннэрэр. Целевой миэстэлэр дойду доруобуйа харыстабылын эйгэтин бары сүрүннүүр үөрэх кыһаларыгар ананнылар. Ону таһынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетке уонна Илиҥҥи федеральнай университетке 105 федеральнай силовой миэстэ баар. Россия сүрүннүүр үөрэх кыһаларын кытта онлайн холбонуулар биир кэлим судаарыстыбаннай экзаменнар саҕаланыахтарыгар диэри ыытыллыахтара. Саха сиригэр эбии 69 киһи коронавирустаабыта бигэргэннэ. Бу туһунан республикатааҕы суһал штаб иһитиннэрэр. Дьокуускайга эбии 60 киһи коронавирус инфекциятын хотулунна, Ленскэйгэ 4, Хаҥаласка 2, Бүлүүгэ, Нерюнгригэ уонна Ньурбаҕа биирдии. Бу кэм устата республика үрдүнэн уопсайа 3 037 киһи коронавируһунан ыарыйда, 1794 киһи толору эмтэннэ, 20 киһи хомойуох иһин суорума суолланна. 22 ыалдьыбыт киһи туруга ыараханынан сыаналанар. Россияҕа коронавируһунан ыалдьыы муҥутуур үрдүк чыпчаалы ыам ыйын 11 күнүгэр бэлиэтэннэ. Бу туһунан таас иһитиннэрэр. Ол курдук биир суукка иһигэр саамай элбэх киһи коронавируһунан ыалдьыта бэлиэтэммит. Бу 11 656 киһи диэн Россия вице-премьера Татьяна Голикова иһитиннэрдэ. Кулун тутар бүтүүтүттэн күннэтэ ыалдьыбыт дьон ахсаана 16 төгүл аччаата. Бу олус дьоһуннаах көрдөрүү бүгүҥҥү туругунан бу көрдөрүү дойду үрдүнэн биир сылай хэттэ, биир сылай аҕыс быраһыҥа тэҥнэһэр диэн вице-премьер бэлиэтээтэ. Эпидемиологическай балаһыанньа чөлүгэр түһэн эрэр регионнарыгар коронавируһу эмтииргэ туһаныллыбыт балыыһалары былааннаммыт көмө балыыһаларыгар көһөрүү ыытыллар. Коронавируһунан тэриллибит суһал штаб салайааччытын хоббиаччы Ольга Балабкина эппитинэн Дьокуускайтан сайыҥҥы сынньалаҥҥа дэриэбинэҕэ барар оҕолор булгуччу доруобуйаларын бэрэбиэркэлэнэн барыахтара. Саха сирин бырабыыталыстыбата саҥа миэрэни киллэрэн эрэр, ол курдук төрөппүттэр оҕолорун тыаҕа эбээлэригэр, эһэлэригэр ыытыахтарын иннинэ бырааска хайаан да көрдөрүөхтээхтэр. Кинилэр эппиэтинэстээх буолуохтаахтар диэн вице-премьер Ольга Балабкина бэлиэтиир. Дьокуускай куорат суһал штаба уон аты эргиэн эбийиэктэрин көрдө-иһиттэ. Ол курдук Чернышевскай, Труд, Билибин, Сэбиэскэй армия биэһин сыла уулуссаларыгар турар кууһунан аты эргиэн эбийиэктэрэ коронавирус тарҕаныытын сэрэтэр дезинфекция ыытыга сабыллыбыттара. Дьокуускай суһал штаба ыйыыны тутуһууну бэрэбиэркэлээтэ уонна көстүбүт кэһиилэринэн биир акта толордо. Тэрилтэлэр бары сабыылаахтар, муҥутуур бэлэм буолар эһиимин кэмигэр үлэтин тохтоппотох, ону ааһан дьон тоҕуоруһутун таһаарбыт 202 микрорайоҥҥа турар Бистро кафеҕа акта толорулунна диэн Дьокуускай административнай хамыыһыйатын бэрэссэдээтэлэ Феликс Антонов кэпсээтэ. Куорат суһал штаба күннэтэ булгуччу мааскалаах сылдьыы эрэһиимин тутуһууну, атыылаһааччыларга социальнай дистанцияны тэрийиини, дезинфекцияны уонна санитарнай ыраастааһыны ыытыыны бэрэбиэркэлиир рейдэлэри ыытар. Эһиги сонуннары иһиттигит, болҕомтоҕут иһин махтанабыт. Саха сиригэр халлаан туруга. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн бүгүн сарсыарда киин улуустарга Бэрдьигэстээххэ 10, Намҥа, Покровскайга 13 градус, Илин эҥэр улуустарыгар Аммаҕа 12, Бороҕоҥҥо, Майаҕа 13, Чурапчыга, Кириэс Халдьаайыга, Уус Майаҕа 15, Ытык Күөлгэ 14 градус. Соҕуруу Алдаҥҥа 8, Нерюнгригэ 10, Бүлүү хүнүнэн Бүлүүгэ 13, Үөһээ Бүлүүгэ 10, Ньурбаҕа 7, Сунтаарга 8 градус. Өлөн ылын тардыытынан Эдьигээҥҥэ 10, Сангаарга 12, Арҕаа Миирнэйгэ 10, Ленскэйгэ 9, Өлүөхүмэҕэ 6 градус. Халыман дигэр улуустарыгар Зырянкаҕа бүгүн сарсыарда 21, Орто Халымаҕа 22, Черскэйгэ 18, Уус Ньараҕа 14, Хонууга 15, Белай Гораҕа, Чокурдаахха 20 градус. Дьааҥы улуустарыгар Баатаҕайга 20, Баатаҕа Лыытыгар 11, Депутатскайга 19 градус. Хотугуларга Өлөөҥҥө 8, Сааскылаахха 4, Тиксиигэ 2 градус. Дьокуускай куоракка салгын температурата билиҥҥи туругунан 13 градус, салгын баттааһына 744 миллиметргэ тэҥ, хотугулуу-арҕааттан сөкүүндэҕэ 1 метр түргэннээх тыаллаах. Бүгүн күнүс кыралаан ардыыр, күнүскү температура 21-23 градус. Дьокуускай куораккаттан бэҕэһээ сайыҥҥылыы сылаас күн үүммүтэ, отучча градуска тиийэ сылыйбыта, онтон дьэ киэһэтин дьэ күстээх дохсун ардах түстэ. Ото бүгүн эмиэ хасыардаттан ардыыр, онон онтон ардахтаах бу күнүс эмиэ ардыыр диэн эттибиттин. Күнүс эмиэ ардыыр. Аха, онон оттон эһиги эһиэхэ эһиги улууска нэһилиэккэ эмиэ халлааҥҥыт туруга хайдаҕый, ону сотору кэминэн оттон эмиэ илдьиттэргитин ыытаарыҥ, биһиги аһаҕас эпииргэ үлэлиибит. 8 964 428 88 18 нүөмэргэ ону тэҥэ оттон бу хайыммыт хайдах буолуой халгыы маннык ардахтаах буолар дуу, өссө тымныылар түһүөхтэрэ дуу, бу туһунан оттон сотору кэминэн тускул аһаҕас эпииргэ тахсан кэпсиэҕим. Ото салгыы баран иһэр буолахпытына дьэ хас биирдии күн бэйэтэ туспа история буолар. Ол курдук ото бүгүн үгүс истээччилэрбит төкөрөөччүлэрбит интэриэһиргиир буолуохтаахтар. Дьэ бүгүн туох бэлиэ түгэннэр буолан ааспыттарый, ханнык ааттаах уоллаах дьон күн сирин көрбүттэрий диэн онон билигин биһиги история биир күнэ рубрикабытыгар киирэбит. История биир күнэ. Ол курдук бүгүн бэсин уон бэһис күнүгэр аан дойдуга тыал күнэ бэлиэтинэр. Салгыы баран иһэбит аан дойдуга бүгүн мотоциклист күнэ. Онтон дьэ историябыт быыһын сэгэтэн көрөр буолха 1502 сыллаахха бу күн Христофор Колумб Мартиника арыыны арыйбыт. 1616 сылы ылан көрөрөйүп буоллахха 515 күнүгэр Канадаҕа индеецтарга маҥнайгы оскуола арыллыбыт. 1851 сыллаахха молуоһунньук Джекоб Фуссель Балтиморга аан дойдуга бастакы мороженое оҥорор фабриканы арыйбыт. 1867 сыллаахха Америка бырааһа Джон Бобс аан маҥнай ситиһиилээхтик үөс тааһын хостуурга операция оҥорбут. 1869 сыллаахха бу күн Джон Хаят целлулоиды патеннаппыт. 1978 сыллаахха Америкаҕа аан маҥнай киинэ устуутугар холоммуттар. 1907 сыллаахха Россия көҕүлээһининэн Гаага куоракка иккис эйэлээх буолуу конференцията ыытыллыбыт. 1920 сыллаахха Эстонская республика Конституциятын ылыммыт. 1931 сыллаахха бу күн партия киин комитетэ Москватааҕы метрополитен тутулларын туһунан быһаарыны ылынар. Бастакы линия Сокольники парк культура хайысхатынан ыам ыйыгар 1935 сыллаахха арыллыбыта. 1954 сыллаахха УЕФА тэриллибит күнэ. 1984 сыллаахха СССР Билии күнүн бэлиэтиир туһунан бигэргэппиттэр. 1999 сыллаахха Бельгияҕа аһара элбэх химикаттардаах диэн биричиинэнэн бары бэркэ диэн билэр утахпытын Кока-Коланы атыылыыры боппуттар. 1999 сыллаахха бу буолбут бэрт соторутааҕыта. Кимнээх бүгүн күн сирин көрбүттэри 1479 сыллаахха Флорентийка Леонардо да Винчи Мона Лиза хартыынатыгар ойууламмыт Лиза Герардини. 1867 сыллаахха бу 515 күнүгэр поэт, тылбаасчыт Константин Бальмонт. 1914 сыллаахха Сэбиэскэй судаарыстыбаннай уонна партийнай деятель Юрий Андропов. 1921 сыллаахха хирург, РАН академига, ортопедическай аппарат айбыт Гавриил Елизаров. 1936 сыллаахха РСФСР народнай артыыһа Михаил Державин. 1954 сыллаахха Америка артыыһа Джеймс Белуши. Онуттан бүгүн бэйэтин төрөөбүт күнүн эмиэ бэлиэтиир биһиги биирдэлээхпит, коллегабыт, Саха телевидениетын ыытааччыта, Саха телевидениетын уонна радиотын туйгуна Георгий Белоусов. Ити курдук оттон бу күн историяҕа рубриканы истэн аастыбыт. Онтон салгыы дьэ сулустар тугу кэпсииллэри, тугу иһитиннэрэллэри, ол эбэтэр гороскоп эһиэхэ Сулустар кэпсииллэр. Бэс ыйын уон бэһис күнүгэр улуустарбыт биһиэхэ бүгүн тугу сүбэлииллэри, хой бэлиэттэн өрүү буоларын курдук саҕалыыбыт. Туора дьону кытта уопсай тылы буларга итиэннэ интэриэһинэй киһини кытта билсэргэ бүгүн эйиэхэ табыгастаах күнүүннэ үлэҕэр кыыһырбыккын дьиэ кэргэҥинэн таһаарыма. Оҕустарга киирэрбит дьылабыай кэпсэтиини ыытар сыалтан айаҥҥа турунуоххун сөп. Доруобуйаҕын үчүгэйдик көрүн, бииргэ үлэлиир дьоҥҥун кытта үчүгэй сыһыаҥҥын харыстаа. Игирэлэр талааҥҥын дьонтон кистээмэ, спорт эйгэтигэр быһаччы сыһыаннаах буоллаххына, эйигин бүгүн ситиһии хайаан да күүтэр. Ыксаабыт санааҕар толкуйдамматах быһаарыныыны ылыныма. Рактарга киирэбит ханнык баҕарар уустук балаһыанньаттан кыайыылааҕынан тахсар кыахтааххын. Бэйэҥ иннигэр туруоруммут сыалгын ситиһэргэр кыах баарын умнума. Хахайдар, дьол ытыскар кэлбитин мүччү тутума. Саҥаны саҕалыырга бүгүн эйиэхэ табыгастаах күнүүннэ Күн иккис аҥарыгар соһуччу интэриэһинэй, элбэҕи эрэннэрэр айаҥҥа турунуоххун сөп. Кыыс бэлиэлээхтэргэ тугу этэллэрий, үп-харчы боппуруоһа бэйэҕиттэн тутулуктааҕын умнума. Ыарахан сыаналаах малы атыылаһыаҥ иннинэ үчүгэйдик толкуйдаа уонна табаары бэрэбиэркэлээ. Ыйааһыннар докумуона кытта үлэҕэ болҕомтолоох буолуҥ, өр кэмҥэ төбөҕөр тута сылдьыбыт былааҥҥын сотору кэминэн олоххо киллэриэххин сөп. Скорпион соччу билбэт киһигин кытта суолтата суоҕу сэлэһимэ, чугас киһигэр эрэннэрбиккин толоро сатаа. Тылгын тыалга быраҕыма. Охчуттар болҕойобут. Саҥаны ылсартан куттаныма, бу күн соһуччу уларыйыылар күтэллэр, ол эрэн онтон куттана хатаммат. Барыта этэҥҥэ буолуоҕа. Чубукуларга бүгүҥҥү күҥҥэ тугу этэллэрий? Бииргэ үлэлиир дьоҥҥун кытта доҕордоһуу сыһыанын алдьатыма, дьону кытта алтыһаргар элэккэй уонна аһаҕас буол. Күрүлгэннэр барыта санаан хоту буолан иһиэх чинчибиллибэт, мунан хаалбыт курдуккун, соһуччу хардыын ордук көдьүүстээх буолуоҕа. Уонна түмүктүүр бэлиэ балыктар толкуйдамматах быһыыны оҥорортон туттун, тус олоххор уларыйыы күүтэр, былааннаабытыҥ сатамматаҕыттан санааҕын түһэримэ, барыта бэйэтин бириэмэтигэр буолуоҕа. Күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит оттон бүгүҥҥү сайыҥҥы күн эһиэхэ олус интэриэһинэйдик уонна туһалаахтык аастын уонна оттон этэн аһарбыппыт курдук бэйэ-бэйэбитин харыстыаххайыҥ диэн өссө төгүл бука барыгытын ыҥырабыт. Онон билигин биһиги ырыатыстан аһарыахха, ол курдук Алексей, Екатерина Егоровтар толорууларыгар биһиги Мунчаары дьиэтэрин истиэтибит. Буреннан биһиги ааспыт бээтинсэҕэ сүрдээх үчүгэй бары манна бэйэбит түмсэһэ дьамырылаабыппыт дии. Ол курдук бу Юрий Николаевич саамай сөбүлүүр үлэтэ буолар. Алексей Егоров толоруутугар. Эйиэхэ маарынныр кыысчааны көрөн дуу, Эбэтэр дойдубун ахтыбыт санаттан Эбэтэр мунчаары бутуйар муттан Эйигин көрүөхпүн олустук баҕардым Хайдахтаах да өрүс кытылын булларгын Хайдахтаах да ойуур сиһигэр састаргын Эйигин буламмын этиэхпин баҕардым Бу төрөөбөтөх мин тыынна Эһиэхэ эрдэһиттэр! Эһиэхэ анаан эрдэһиттэр үлэбитин салгыы ыытабыт. Олохтоох бириэмэ номнуо сэттэ чааһы 4-5 мүнүүтэ ааста. Эһиги бэйэҕит бүгүн нэһилиэккитигэр хайдах халлаан туруга турбутун, бүгүн хайдах күн үүммүтүн биһиэхэ хаартыскалааҥҥыт ыытаарыҥ. 8 9 64 428 88 18 эһигиттэн Сахабыт сирин киэҥ элемент дойдутугар араас улуустарыгар, нэһилиэктэригэр бүгүн дьэ хайдах күн-дьыл турбутуй, онуттан эһигини тулалыыр айылҕаттан дьэ хайдах араас сиргэ хайдах ситэн турарын бүгүн биһиги эмиэ хаартыскаларынан көрүөхпүт. Онон эһиги бэйэҕит билигин олох ойон тураат түннүк нөҥүө туох көстөрүн үчүгэй батык түһэрэн бараҥҥыт эбэтэр тэлгэһэтигэр таххаҥҥыт бу олбуоргут тэһин түһэрдэххитинэ уонна ону биһиэхэ чөй баатык 8 9 64 428 88 18 тин нүөмэргэ ыыттаххытына бин биһиэхэ айан даҕаны эпиирбитигэр көрдөрүөхпүт. Оннук, онон онтон хаартыскаларгытын ыытаарыҥ диэн кэтэһэбит. Биһиэхэ манна олус элбэх илдьиттэр кэлэллэр. Ол курдук оттон Абыйтан эҕэрдэлэрин тириэрдэллэр, Абыйдарга биһиги эмиэ эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Ол курдук оттон доҕорбутун, табаарыспытын Абый улууһун дьаһалтатыгар Рина үлэлиир баһылык Рина Игнатьева Винокурова салалтатыгар үлэлээбит Белый гора бочуоттаах үлэһитин Марк Константинович Ушницкайы биһиги эҕэрдэлиибит диэн манна илдьиттэрин ыыталлар. Бу манна биһи сибээспит олох мөлтөх эбит бу билигин биһиги тускулу кытары холбоннубут эрээри автоповорот диэни холбаар тускул автоповорот кунумнума Маны хибээһи олох маннык хара-хара кэлэр, ол иһин уустуктардаах буолуох курдуга тохатара тута көстөр. Аха, онтон аһара уустуктардаах буоллаҕына биһиги онтон балаһыанньаттан хайаан да тахсыахпыт уонна түлүпүөнүнэн да буоллар, оттон биһиги эрийэн тиийиэхпит. Онон оттон билигин дьэ тускул дьэ бүгүҥҥү күннэргэ бу кэлэр нэдиэлэҕэ хайдах күн-дьыл туруон, уопсайынан хайыммыт хайдах буолуон туһунан оттон тускулу биһиги аһаҕас эпииргэ таһаарабыт. Дьэ курдук билигин биһиги тускулбут холбонуо. Аха, Тускул үтүө сарданнан. Үтүө сарда. Мм. Дьоттон бүгүн Дьокуускай куораппыт көстөр көстөр үчүгэй. Бөлүүн түн дьэ ардаата, көстөр көстөр. Хассыарда эмиэ ардаата, дьэ халлааммыт туруга дьэ кэлэр нэдиэлэҕэ хайдах буолуой? Тускул. Тускул баар. Халлаан туруга буолла кэлэр нэдиэлэҕэ уопсайынан. Аха баарбын. Кэлэр нэдиэлэҕэ буоллаҕына уопс сыл Ити олох эбээспит барар. Мин ханыах парачутугар төлөпүөнүнэн эрийэн тиийэрбит ту. Биһиги төлөпүөнүнэн эрийэн тиийиэххэ тускулбутугар уонна кинини төлөпүөн нөҥүө эрийэхпит эйиэхэ тускул. Тускул эйиэхэ төлөпүөн нөҥүө эрийиэхпит билигин. Бу хибээспит олох интернет ситимэ бу маннык бу кини билигин баар иһигэр бардах да түстэҕинэ арыы хибээһэ мөлтөөччү диэн этээччи ону эрдэттэн эмэһэр эппитэ сибээспит олох мөлтүөн хөп диэн онон баар кинэ да кимэрди турара буолуо онон ол иһин бу сибээспит инде көттөн мөлтүрэ тоһоторо кэминэн хаһан эмэ төттөн ити курдук уһулуччу бу маннык олох сирэйгэ көрөн олорор курдук бэт түргэн интернет бар буолуо дьонтон биһэмиэрин Оннук ээ. Мишаттан биһиги бэйэбит кыралаан билгэлээн көрөөччүбүт. Эн ханыаххар дьэ хайдах хайым буолара буолуой? Дьэ хайдах хайым буоларын олох билбэппин. Дьиҥэ бу үчүгэйбэтэ билбилгэлэри ина булан ааҕааччыбыт дии. Онуттан хадара бу күҥҥэ бэлиэтии көрүҥ ардаатаҕына маннык буолуо, күн тыктаа маннык буолуо диэн бэлиэтээччибин. Ону көрөбүн, ээ улаата маннык иһэр эбит диэн ханаан бараммын онтукабын умнан кэбиһэр. Оттон тускул биһиэхэ аһаҕас эпииргэ холбонор, эпииргэ таһаарабыт. Тускул өссө төгүл үтүө хассыарда. Үтүө хассыарда. Дьэрэ скайпынан холбонон баран эйиэхэ билин дьэ биһи түлүппүн нөҥүһүн бир дьэриэн тиийдибит. Уоннатан дьэ кэлэр нэдиэлэ туһунан биһиэхэ истээччилэргэ, көрөөччүлэргэ сырдатарыҥ буоллар. Кэлэр нэдиэлэ тахалламмыт киин улуустарга үчүгэй буолаары турар ол да холобура 21, 22 чыгылаттан ыла. Оттон бу кэлэн нэдиэлэ буоллаҕына биһиэхэ анаһаннык көннөрү күнүскү 25 түүҥҥэ 15 курдук сылаас. Уоннаттан ыйбыт бүтүтүн саҕана халыйыахтаах, ону таһынан буоллаҕына ардахпыт кэмчи оҕус киин улуустарга. Онтон били били улуустарыгар буоллаҕына манна ардах үчүгэй, манна иһин балай даҕаны түһэр. Ол гынан баран кинилэргэ бу сэрэдэ шэпиэдигэ кыратык тымныйан ылыга түүҥҥэ өттүгэр баара 10 градус күнүскүтэ 15 градус буолуоҕа. Ардык кэмигэр тымныйар, онтон ол кэнниттэн эмиэ халлаан сылыйбытынан барар. Кэлэр онтон кэлэр банньаниктиги эмиэ халлаан үчүгэй буолар. Өлүөхүмэ Ленскэй улуустарыгар былаана билигин дьэ манна туох да этиҥнээх ардах диэн көннөрү ардах диэн наһаа элбэх уонна кинилэри хатаҕалыыр аҕай бит уонна температура эмиэ 16 19 чугулаа кыратык тымныйа сөрүүкэн ылыаҕа түүҥҥү өттүгэр буом буолуо күнүскү өттүгэр 12-13 градус буолуоҕа онтон кэнники дьэ бу сүүрбэ сүүрүү кэнниттэн киин да улуустарга улуустарга барыларыгар 30 градус сылыйаары турар. Кэбээйи дьиган улуустарга була температура эмиэ үчүгэй диэтиэхэ наада. Билигин була кинигэ 25, он түүнүн 15 градус буола турар. Манна күннээх да күннээх уол оннугар дьардаҕа суох. Өймөкөөн диги буоллаана манна эмиэ билигин температура үчүгэй. Ол курдук холобура күнүскү 25, түүҥҥүтүгэр буола 10 градус курдук. Уонна эмиэ ардаҕа кэмчи, кыра этиҥҥэ ардах баар. Верхоянскай диги буолла температура эмиэ манна үчүгэй буолан турар. Ол курдук 30 градуска тиийэ бу чэппиэттэн пятницаттан саҕалаан сылыйыа түүҥҥү өттүтэ буоллаҕына 78 градуска тиийэр. Уопсайынан быйылгы сылга хотугу улуустар сылыйар былааннаахтар. Ол эмиэ ити улахан хамсааһынтан тутулуктаах. Халаман дигэр улуустаргар была температура эмиэ билигин дьэ бу түүҥҥү өттүгэр сүүрбэччэ, күнүскү өттүгэр сүүрбэһэттэ, сүүрбэҕис градус буола турар. Уонна эмиэ манна олох грамм да ардах суох, ол оннуга дьэ кураан бөҕөтө, сылаас бөҕөтө сатыылаан эрэр. Өлөөн диги баллатта манна сөбүгэр соҕус ардахтаах уонна билигин ити сөрүүкү иһирдьэ мана сылыйан эрэ түүҥҥү өттүгэр 10 күнүскүтүн 15 буолар ол гынан баран бу нэдиэлэ бүтүүтүн саҕана четверг пятница өттүрэ сылыйбытынан баран манна түүҥҥү өттүгэр 15 күнүһү 25 градуска тиийэ сылыйа уонна манна балайда ардахтаах. Тик саабыр улуустарга була температура эмиэттэн манна үчүгэй турар диэтиэххэ наада ол курдук холобура түүнүн 10-15 градус курдук онтон сүүрбэккиттэн саҕалаан манна эмиэ сылыйар. Онон республика үрдүнэн барытыгар да диэтиэххэ сөп сүүрбэ кэнниттэн барыларыгар улахан күүстээхтик сайыҥҥылыы куйааспыт онуттан кэмэ эмиэ оттон тиийэн кэлэрин сибээстээх улахан куйаастар түһэр тураллар. Дьэрэ. Сүүрбэһис чыһыла кэнниттэн дьэ дьиҥнээх хайыммыт кэлэр диэн эттибитти. Ээ, дьиҥнээх сайыммыт кэлэр. Аны туран буоллаҕына дьэ быйылгы хайын хайдах буолуо диэн билгэлигини холобур хөрүүн хоҕус буолуо дуу, кураан буолуо дуу, хайдах буолуо? Быйылгы сайыммыт буоллаҕына бу от үйэ үрдээх кураан буолар былааннаах. Уонна буоллаҕына манна билигин ити ааспыт сиргэ айылҕа арааһынай охсуулара кэлиэхтэрэ, ол курдук эмискэ баҕайы күүстээх тыаллар түһүөхтэрэ, эмискэ баҕайы Туох түүөн сөп, тобурах түүөн сөп, эмискэ баҕайы үрдээх күүстээх ардахтар түһүөхтүн сөп. Онон быйылгы айыммыт олох уустук сайын соҕус буолан, эрдэттэн бэлэмнээх соҕус туттун, тугатын мантыатын хомуйан оҕус иччоҕуна билиэтэргэ улахан ити тыалларга, тойдорго барытыгар бэриммэт курдук гына бэлэмнээх буолуоххутун син этэҥҥэ аһарыахпыт диэн. Тускултан ыйытыахпыт дииллэр, манна элбэх киһи хаһан өтүү хаҕаланарый диэн этэллэр. Хаһан чахчы киһи бу өтүөлүү Отон сөтүөбүт буолланы биһиэнэ чэ бу туохтан саҕаланыа. От ыйын бастакытыттан 5 күнүгэр эмиэ кылгас буолуоҕа. Ол кэмҥэ дьэ туттумахтаан өтүөлээн хаалын тоҕо диэтэххинэ быйылгы сайын эмиэ сөрүүн соҕус буолуоҕа. Сүүрбэ кэнниттэн эмиэ сөрүүкүйэ уонна атырдьах ыйа эмиэ ардахтаах буолар чинчилээх. Онон дьэ билигин бу үүннэҕинэ от ыйыгар уонна бу ыйбыт бүтүүтүгэр туттан сөтүөлээн хаалын диэтибит. Тускул онотон сахабыт сиригэр хайыммыт бэт кылгас ээ. Били ыһыахтар бүппүттэрин кэннэ намно оттон хараҥаран да барааччы үрүҥ түүннэр бүттэ түмүктүнээччилэр. Онон оттон бу бэт кылгас хайыммытыгар оттон биһиги барытын ото чэтээн этэрин курдук тупамахтаан хаалыахпытын наада буллаҕа дии. Онно уонна то билигин бу киин улуустарга билигин нүрүн сыдьан көрдөххө эн туох хаптаҕа сигин баар эбит наһаан нугулуйан хаалбатаҕа эбит онон эмиэ сир аһы син баар буолсу диэн көрбүтүм кэриэһэйдэн. Ото оппут дьыалата хайдах буолуой? Оппут дьыалата дьэ киин уустарга өйдөөх уустук болара буолуо. Тоҕо диэххэ ардаабатаҕын аһараатта. Уонна оттон ити өрүс эҥэрдээх уонна үрэх эҥэрдээх улуустарга ити Бүлүү эҥэригин барыта үчүгэй буолуо. Онон дьэ киин улуустарга эмиэ проблема тахсара буолуо диэн, ону эмиэ эрдэттэн дьаһанан атын сирдэргэ баран оттоон хайаан олордохпутуна эрэ арыйдык буолара буолуо. Оннук ээ. Ардах чугас эргин суох. Халымаҕа билигин биһиэхэ хөтүө бөҕөтө наһаа куйаас диэн манна илдьиттэрин ыыппыттар. Оттон ити билигин этэбин ээ, быйыл кыһылтан саҕалаан, былырыыҥҥыттан саҕалаан Үсэ Верхоянскай, Өймөкөөн, Халыма, ити Муомабыт буола отучча градуска тиийэ сылыйан тураллар. Онон быйыл боллоон ити төттөрүтүн Европа дии төһөнөн тымныйар даҕаны хоту улуустар онон сылыйыахтаахтар. Онон буолла хаһымтааһын улахан охсуулаах була, онон хоту улуустар быйыл эмиэ улахан куйааһа бэртиэхтэрэ. Очотуораттан хабы сиригэр тымныыбыт полюһа атиһиргэ көһөрө ду? А? Тымныыбыт полюһа атиһиргэ көһөн эрэр эбитэ ду? Оттон оннук курдук хайдара киһи токкуйду. Тоҕо диэтэххинэ бу кэнники ити күммүтүгэр улахан эстии суох, иннигэнэн бала хамсааһын баҕа баран эрэр, маҕан ледниковый период баҕар буолуон сөп дииллэр, оччоҕуна хотугу сири ириэхтээх, Европа диэн наоборот тымныйыахтаах. Сэ оччо түмүк курдук оҥорор эбит буоллахпытына, ол аата сайыммыт биһиэхэ дьиҥнээхтии бу бэс ыйын сүүрбэ күн Да, сүүрбэ күнүттэн ылла туох да илгэ сайын диэн кэлиэхтээх, илгэ сайын кэллэҕинэ ити саамай сылаас үчүгэйбит. Ити бэс ыйын сүүрбэттэн саҕалаан от ыйын 15-гэр дылы буолуо. Ону туттумахтаан хаалыахха наада. Тускул иһитинэриҥ иһин махтанабыт. Уонна уонна бу биири сэти иһитинэрэбин. Күммүт бу бэс ыйын 19 күнүгэр күммүт уһуна 19 чаас тыырдан 6 мүнүүтэ буолар. Уонна мантала биир таһымҥа түөрт күн устата турар, онтон бэс ыйын сүүрбэ үһүттэн эмиэ күммүт кылгаабыттан барар. Онон сайыммыт эмиэ саамай оройугар кэлэн эрэбит. Тускул эйиэхэ иһитиннэрииҥ иһин махтанабыт. Оннуттан аныгыс да холбонууларга эмиэ оттон бииргэ буолуохпут. Түөрт күн устата турар үрүҥ түүннэрөттөн баттаһа үчүбэтик сайыны түүтүн билэн хаалыахха сөп буолуо дьаһаныыбын хатарыттан киһи түүн хойут утуйан өттөн хайыны түүтүн да билиэххэ сөп буолуо оттон эбэһээт ханнара баран күүлэйдээн диэбэппин эрэ дьиэҕэ олорон үчүбэтэх хатары сырдык үрүҥ түүннэри атааран ховур маннык кэмҥэ ордук киһиэхэ иэйии киирэр диэччилэр онон баҕар ким эрэ баҕар кистэлэҥ талаанарыллан кэлиэҕэ бүгүн оттон биһиги улуустарбыт эмиэ үгүс дьоҥҥо манныгы сылыктаабыттар дии олох талаанын кистии дьимэйин диэбиттэр дии онон дьэ эмискэ баар талааҥы табылан хаалыа бу түөт үрүҥ түүн устата Оннук ээ. Сайын биһиги сахабыт сиригэр орто бары билэбит биһи тымныы сиргэ олоробут онон хайыммытын наһаа күүтэбит кэтэһэбит дьол хайыммыт тиийэн кэллэ Бу хайыныттан эһиги бука бары олус үчүгэйдик көрсөргүтүгэр ыҥырабыт. Биһиэхэ манна өссө илдьиттэр бааллар. Хэ, бите хаатыскалары эн көрдөрө тур. Күндү тапталлаах кыыспытын Ермолаева Маринаны кини медколледж бастыы курсун бүтэрэр эбит. Үөрүүлээх төрөөбүт күнүн эҕэрдэлиибит. Дьоллоох оҕо сааһыҥ ааһан студент олоҕун салҕаан бастыы курскун ситиһиилээхтик бүтэрэн иккис курска үктэнэргэр доруобай дьоллоох буол биһигини ситиһиилэргинэн үөрдэ-көтүтэ тур диэн илдьиттэрин ыыппыттар. Биһиэхэ истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит республика араас муннуктарыттан хаартыскаларын таллар. Бу Дьокуускай куоракка бары билэрбит курдук билигин ардыы аҕай турар түүнү баһардаата. Илгэлээх ардах диэн сүбэ хоһоон уруйан ыыппыттар. Маныаха оттон Бу араас улуустартан дьэ хаатыкала кэлэрин биһи көрөбүт. Биһиги хотортаата оһох туттубуппут диэн бу тэлгэһэлэригэр оһох туттубуттарын чөбөтө хаартыка түһэрин ыппыттар. Хатын наһаа чөйдү билиҥҥи били дьиэҕэ били ас астаатаххына дьиэ оргуйан хаалар итии баа буолар ону таһырдьа наһаа чөйдүк астаныахтарын хөбөбүт бу. Оннук аха. Оны өссө өссө чөй буолан хөп холобура бу кинилэр оҕолордоох иһин буолтарыттан оҕолордоох сиэнэдээх иһин хадара маннык хассыр да хассыр да буолуох синен таһырдьа астанар буоллахха таһырдьа чэйдиир сүрдээх үчүгэй буолааччы. Оннук. Ото билигин биһиги кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн хайаан да көрсүөхпүт биһигинниин бииргэ буолаарыҥ. От ыйын маннайгы күнэ. Үүмүт саҥа күнүнэн күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит эһигэр дэһиттэр биэрни көрөҕүт. Бүгүн хассарда биһиги меттон бэйэбит бүгүн хаста дүлэлике бүдьөн бутун хэргэбитин билиһиннэриэхпитин баҕарабыт. Эһини кытары Гея Буртахова. Михаил Сергеев. Оны тэҥҥэттон билигин өттөн радио долгунунан биһигини таһаарар режиссербут Мария Новгородова. Телевизионный пулька Ольга Степанова. Тиэнде биһиги редакторбыт Альбина Тарабукина. Онотон биһиги салайааччыбыт Николай Бестинов эһигин кытары быһассырда бииргэ буолабыт. Бүгүн санатыахпыт этэ, бэс ыйын 15 күнэ номнуо бэс ыйын ортото буолла. Нэдиэлэбит күнэ бэнидиэлник. Күндү истээччилэрбит көрөөччүлэрбит хим биир оттон билиҥҥи кэмҥэ бу дьиэҕитигэр олоруҥ, хим биир бу мааскаларгытын, илиигитин үчүгэйдик ууна сылдьыҥ диэн бука барыгытын ыҥырабыт. Оннугуттан бүгүн аан дойдуга тыал күнэбит. Онон хайра нэһилиэктэргэ бу биһиэхэ тыал доҕото диэн биһиэхэ хаартыскалаан ыыппыттар. Оттон эрээрэттэн биллэн турар тыалы хатаан хаартыскаҕа түһэрбэккин. Эрээрэттэн бу маны үчүгэйдик хамсыы турар мастарын түһэрэн ыыппыттар. Онон биһиги сотору кэминэн эмиэ эфирбитигэр эһиги ыыппыт хаартыскаларгытыгар тохтоон ааҕыахпыт. Оннугутун Миша ардаҕы төһө бүлүгүн ити эттебит Дьокуускай куоракка бөлүүн түүн жардаата олох курулаччы түстэ ди. Дьон бочката туолбут буолуохтаах оҕуруоттар оҕуруоттаах дьон дьэ үөрбүт буолуохтаахтар хортуоскаларыгар дьэ дьэ ардах түһэн дьэ үөрэ-үөрэ үүнэр буолуохтаахтар. Оттон эн ардаҕы төһө бүлүгүнүй? Мин ардаҕын аһа сөбүлүүбүн. Ардаха хадара санаам сааһыланарга дылы буолар. Онуттан оҕо сылдьан хобор өтө дэриэбинэҕэ дии ардах түстэҕинэ хайаан даҕаны ардахха төттөрүтүн таһычытахха Мин эмиэ. Төттөрү таһара хүүрэритин. Тэргэһэбэр хүүрэкэлиирит. Хадыр ардах тугу барытын ыраастыыр курдук уонна ардах кэнниттэн күн тыгар араас өҥнөөх кустук тахсара, туох барыта чэлгийэ тыллара наһаа үчүгэй дии. Себотом аҕыс чаас буолла уонна билигин биһиги саҥа чааһы сонуннартан саҕалыыбыт. Быйыл республикаҕа 4800 кэлин эдэр ыччат сайыҥҥы үлэнэн хабыллыаҕа бу туһунан Саха сирин дьарыктаах буолуу кэмитиэтэ иһитиннэрэр. Изоляция режимэ уһуллар түгэнигэр от ыйыгар уонна атырдьах ыйыгар ыччаты үлэнэн хааччыйар кыахтаныахпыт диэн кэмитиэт салайааччыта Степан Москвитин бэлиэтиир. Хамнас кээмэйэ ортотунан 6 тыһыынча холкуобай иһиэҕэ, ситиһиилии иһитиннэриилэри республикатааҕы дьарыктаах буолуу кэмитиэтин сайтыгар билсиэххэ сөп. Дойду уонна республика бырабыыталыстыбалара Саха сирин абитуриеннарыгар дойду медицинскэй үөрэҕин кыһаларыгар 137 целевой миэстэни анаатылар. Бу туһунан Саха Республика үөрэххэ министиэристибэтэ иһитиннэрэр. Целевой миэстэлэр дойду доруобуйа харыстабылын эйгэтин бары сүрүннүүр үөрэх кыһаларыгар ананнылар. Ону таһынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка уонна Илиҥҥи федеральнай университетка 105 федеральнай целевой миэстэ. Россия сүрүннүүр үөрэх кыһаларын кытта онлайн холбонуулар биир кэлим судаарыстыбаннай экзаменнэр саҕаланыахтарыгар диэри ыытыллыахтара. Саха сиригэр эбии 69 киһи коронавирустаабыта бигэргэннэ бу туһунан республикатааҕы суһал штаб иһитиннэрэр. Дьокуускайга эбии 60 киһи коронавирус инфекциятынан тутулунна, Ленскэйгэ 4, Хаҥаласка 2, Бүлүүгэ, Нерюнгригэ уонна Ньурбаҕа биирдии. Бу кэм устата республика үрдүнэн уопсай 3 037 киһи коронавируһунан ыарыйда, 1794 киһи толору эмтэннэ, 20 киһи хомойуох иһин суорума суолланна. 22 ыалдьыбыт киһи туруга ыараханынан сыаланална. Россияҕа коронавируһунан ыалдьыы муҥутуур үрдүк чыпчаалы ыам ыйын 11 күнүгэр бэлиэтэннэ. Бу туһунан ТАСС иһитиннэрэр. Ол курдук биир суукка иһигэр саамай элбэх киһи коронавируһунан ыалдьыта бэлиэтэммит 11 656 киһи диэн Россия вице-премьера Татьяна Голикова иһитиннэрдэ. Кулун тутар бүтүүтүттэн күннэтэ ыалдьыбыт дьон ахсаана 16 төгүл аччаата. Бу олус дьоһуннаах көрдөрүү. Бүгүҥҥү туругунан бу көрдөрүү дойду үрдүнэн ортотунан биир ыалы аҕыс бырыһыаҥҥа тэҥнэһэр диэн вице-премьер бэлиэтээтэ. Эпидемиологическай балаһыанньа чөлүгэр түһэн эрэр регионнарыгар коронавируһу эмтииргэ туһаныллыбыт балыыһалары былааннаммыт көмө балыыһаларыгар көһөрүү ыытыллар. Коронавируһунан тэриллибит суһал штаб халааччытын хоббиаччы Ольга Балабкина эппитинэн Дьокуускайга, Дьокуускайтан сайыҥҥы сынньалаҥҥа дэриэбинэҕэ барар оҕолор булгуччу доруобуйаларын бэрэбиэркэлэнэн баран айанныахтара. Саха сирин бырабыыталыстыбата саҥа миэрэни киллэрэн эрэр, ол курдук төрөппүттэр оҕолорун тыаҕа эбээлэригэр, эһээлэригэр ыытыахтарын иннинэ бырааска хайаан да көрдөрүөхтээхтэр. Кинилэр эппиэтинэстээх буолуохтаахтар диэн Ольга Балабкина бэлиэтээтэ. Дьокуускай куорат суһал штаба уон атыы эргиэн эбийиэктэрин көрдө-иһиттэ. Ол курдук Чернышевскай, Труд, Билибин, Сэбиэскэй армия биэһин сыла уулуссаларыгар турар кууһунан атыы-эргиэн эбийиэктэрэ коронавирус тарҕаныытын сэрэтэр дезинфекция ыытыга сабыллыбыттара. Дьокуускай суһал штаба ыйыыны тутуһууну бэрэбиэркэлээтэ уонна көстүбүт кэһиилэринэн биир акта толордо. Тэрилтэлэр бары сабыылаахтар. Муҥутуур бэлэм буолар эрэһиимин кэмигэр үлэтин тохтоппотох, ону ааһан дьон тоҕуоруһутун таһаарбыт 200 микрорайоҥҥа турар Бистро кафеҕа акта толорулунна диэн Дьокуускай административнай хамыыһыйатын бэрэссэдээтэлэ Феликс Антонов кэпсээтэ. Куорат суһал штаба күннэтэ булгуччу мааскалаах сылдьар эрэһиимин тутуһууну, атыылаһааччыларга социальнай дистанцияны тэрийиини, дезинфекцияны уонна санитарнай ыраастааһыны ыытыыны бэрэбиэркэлиир рейдэлэри ыытар. Эһиги сонуннары иһиттигит, болҕомтоҕут иһин махтанабыт. Саха сиригэр халлаан туруга. Саха сиринээҕи күнү-дьыл кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн бүгүн сарсыарда киин улуустарга Бэрдьигэстээххэ уон, Намҥа, Покровскайга 13 градус, Илин эҥэр улуустарыгар Аммаҕа 12, Бороҕоҥҥо, Майаҕа 13, Чурапчыга, Кириэс Халдьаайыга, Уус Майаҕа 15, Ытык Күөлгэ 14 градус. Соҕуруу Алдаҥҥа аҕыс, Нерюнгригэ уон, Бүлүү хүннүнэн Бүлүүгэ 13, Үөһээ Бүлүүгэ уон, Ньурбаҕа сэттэ, Сунтаарга аҕыс кыраадыс. Өлөн тардыытынан Эдьигээҥҥэ уон, Сангаарга 12, Арҕаа Миирнэйгэ уон, Ленскэйгэ тоҕус, Өлүөхүмэҕэ алта кыраадыс. Халыман Дигир улуустарыгар Зырянкаҕа бүгүн сарсыарда сүүрбэ биир, Орто Халымаҕа сүүрбэ икки, Черскэйгэ уон аҕыс, Уус Ньараҕа уон түөрт, Хонууга уон биэс, Белай Гораҕа Чокурдаахха сүүрбэ кыраадыс. Дьааҥы улуустарыгар Баатаҕайга сүүрбэ, Баатаҕа Алыытыгар уон биир, Депутатскайга уон тоҕус кыраадыс. Хотугулуорга Өлөөҥҥө аҕыс, Сааскылаахха түөрт, Тиксиигэ икки кыраадыс. Дьокуускай куоракка салгын температурата билиҥҥи туругунан уон үс кыраадыс, салгын баттааһына 744 миллиметргэ тэҥ, хотугулуорҕаттан сөкүүндэҕэ биир метр түргэннээх тыаллаах. Бүгүн күнүс кыралаан ардыыр, күнүскү температура сүүрбэ биир, сүүрбэ үс кыраадыс сылаас. Дьэ курдук оттон бүгүн Дьокуускай куораппытыгар күнү сэмиэ кыралаан ардыыр диэн иһитиннэрдибит. Ото хайдах да халлаан турдун диэн этэллэр дибили Лариса Долина ыллааччы же главнее всего погода в доме диэн онон дьиэ кэргэнинэн бүгүҥҥү күнү олус иллээхтик, туһалаахтык атаарыҥ диэн биһиги баҕа санаабытын тириэрдэбит. Онно билигин да бэсиигэр үгүс дьон оттон опска баран эрэр буолуохтаахтар дии хайыҥы сынньалаҥҥа. Ото бу пандемиянан тэһэбээстээн дьиэҕэ олордулар эрээттэн һин биир бу барыта үлэ курдук төлөнө сылдьыбыта. Онтон билигин тон дьэ сайыҥҥы кэм үүнэн дьэ чахчы даҕаны сайыҥҥы выпускаларыгар баран эрэр буолуохтаахтар. Маныхаттан дьэ ханна да тас дойдугуттан хомойуох иһин биһи билигин кыайан айаннаабаппыт. Маныхаттан дойдубут иһигэр биитэр оттон биһигиттэн саамай сөбүлээн төрөөбүт дойдубутугар сылдьыахтаах буоллахпыт. Онтон ол эрээри бу билиҥҥи кэмҥэ киһи оттон бу ити оҕолорун эбээлэригэр эһээлэригэр ытыахтаах буоллаҕына хайаан даҕаны быраастан справкалаах буолуохтаах. Оччотугар эрэ кини бу дэриэбинэҕэ эбээтигэр эһээтигэр сынньата ыытар кыахтаах. Оннук онно туттуна түһүҥ диэн эмиэ иһитиннэрбиттэрэ дии. Эһиги оттон бу аҕам хаастаах дьоҥҥутун эбээлэргитин эһээлэргитин харыстааҥ диэн иһитиннэрбиттэр. Онон урукку курдук кэм буолбата, ото бары билэрбит курдук. Онон эһиги оттон ыытар да түгэннээх буоллаххытына хайаан даҕаны туох баар бу дьаһаллары тутуһан тураҥҥыт ыытаргытыгар сүбэлиэхпит этэ. Оннук оттон биһиэхэ дьэ эмиэ сүрдээх элбэх үгүс эҕэрдэлэр да кэлэллэр, хаартыскалар да кэлэллэр. Ону үчүгэй бу биир эҕэрдэҕэ чөттөхтөөн баҕарам бу кэлэр наһаа үчүгэй бу дьоллоох да дьоллоох бабушкалаах дедушка бааллар дии бэйэлээх эһэ. Ол курдук бүгүн Уус Алдан Кэптэнитигэр олорор күндү дьүөгэбит Анна Гаврильевна Лугинова 65 сааһын туолар күнүнэн ис сүрэхтэн истиҥник эҕэрдэлиибит. Күндү дьүөгэбит эн биһи эн киһи быһыытынан үтүө майгын, дьоҥҥо истиҥ сыһыанын дьиэ кэргэҥҥэр кыһамньылааххын биһиги үрдүктүк сыаналыыбыт уонна эйигинэн киэн туттабыт диэн суруйаллар. Егор Егоровичтыын оҕолоргут, сиэннэргит үөрүүлэринэн кынаттанан уһуннук, дьоллоохтук олоргутугар баҕарабыт. Эҕэрдэни кытары Дьокуускайтан, Кэптэниттэн, Уһун Күөлтэн дьүөгэлэргит диэн бу ыыталлар. Көр, бу маннаан билэр киһиҥ баар дуо? Ол уолу билбэппин. Билэбин, билэбин биһиэхэ. Женябыт, Женябыт турар эбит. Сонуннарга үлэлиирди. Үлэлээбитэ. Оттон дьэ биллэрин курдук, бу манна дьэ үгүс эмиэ хартыскалар бааллар, бу манна көрдөрүөхпүн баҕарабын бу көр. Ээ, Кэбээйигэ. Кэбээйигэ сүрдээх үчүгэй күн-дьыл үүммүт, күн бөҕөтө. Онон дьэ кэбээлэр эмиэ үөрэ-көтө бүгүн дьэ сайыннаран уруйдуой халгыһыдьар буолуохтаахтар. Үтүө күнүнэн Гея уонна Михаил бу Мирнэн Светлайыттан ыытабын диэн баран эмиэ бу хаартыска ыыппыт эбит. Манна төрдүс күнүн ардах диэн баран маннык былыттаах, маннык үтүө бу аха. Наһаа үчүгэй хаартыска хаддара бу туора суол холообуттар дуу, суол оҥоро сылдьаллар дуу эрээри бу манна хадара кини отунан Ити хуолу батыһан иннин диэки баран истиэби курду хадара хаартыска дии. Хадара наһаа үчүгэй. Ону көр түгэҕэр көрдөх харааһы үрдүк хайалаах ир көстөр быһылаах, онон хадара бэнник киһи үчүгэй батык кэскиллээҕи түстүүр хаартыска курдук көстөр. Онтон билигин үгүс киһи бу манна эмиэ бу хурианы ыыталлар, төрүт сокуоҥҥа уларытыылары быһаарыахпыт дуо диэннэр. Манна хотон биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев кини бу подкаст диэни таһаартыыр, ол курдук кини манна дьон-сэргэ ордук үгүстүк долгуйар, туора мунаахсыйар ыйытыыларыгар бу маны хоруйдаан кини бу маннык аудиофайлары таһаартааччы. Манна хотон биһиги араадьыбытыгар бу подкастар эмиэ бааллар, ол курдук дьэ от ыйын маннык күнүгэр бу төрүт сокуоҥҥа уларытыылар киллэриигэ туһуламмыт бүтүн дойду үрдүнэн куоластааһын туһунан билигин Ил Дархан быһаарытын истиэх. Здравствуйте, друзья! Это глава Якутии Айсен Николаев и новый выпуск подкаста «Простыми словами». Простыми словами здесь я разбираю отдельные важные для жизни республики темы и отвечаю на ваши вопросы. В этом выпуске я бы хотел поговорить о поправках тех статьях Конституции, которые защищают права народов, населяющих Россию, защищают языковое, национальное, культурное многообразие в нашей стране. Многие выдергивают из контекста словосочетания «государствообразующий народ» и говорят, что русский народ поставил себя выше других. Но никто не дочитывает до конца. А там говорится, что государственным на всей территории России является русский язык, как язык государствообразующего народа, входящего в многонациональный союз равноправных народов Российской Федерации. Обратите внимание, многонациональный союз равноправных народов. Таким образом, словосочетание «государствообразующий народ» применительно к русскому народу лишь фиксирует сложившуюся историческую объективность. А именно, что еще со времен Древней Руси русский народ был основателем российского государства. Что в этом зазорного? Не только общая территория и история, но русский язык, принадлежность к русской культуре, прежде всего через знание классической русской литературы, объединяет равноправные народы России в единое целое. Благодаря русскому языку получила развитие якутская литература. Именно русский язык прославил имена наших поэтов и писателей далеко за пределами Якутии. Через русский язык наш народ приобщился к мировой культуре. Неизменными в этой статье Конституции остаются положения о том, что республики вправе устанавливать свои государственные языки на своей территории, а также положение о гарантиях всем народам России права на сохранение родного языка, создание условий для его изучения и развития. Как вы знаете, в нашей Якутии действуют два государственных языка – русский и якутский, а также пять официальных языков – эвенкийский, эвенский, юкагирский, долганский, чукотский – в местах компактного проживания этих народов. Также эту статью Конституции предлагается дополнить новым положением о том, что культура в Российской Федерации является уникальным наследием ее многонационального народа и поддерживается и охраняется государством. Это очень важное дополнение, в том числе для поддержки и развития национальных культур и традиций. В следующей статье, куда предлагается внести поправки, отдельно гарантируются права малочисленных коренных народов в соответствии с принципами международного права и международными договорами Российской Федерации. Ее предлагается дополнить двумя новыми положениями. Одно из них гласит, что государство защищает культурную самобытность всех народов и этнических общностей Российской Федерации, гарантирует сохранение этнокультурного и языкового многообразия. Это тоже очень важно для всех народов России, особенно для малочисленных. Второе новое положение говорит о том, что Российская Федерация оказывает поддержку соотечественникам, проживающим за рубежом, в осуществлении их прав, обеспечении защиты их интересов и сохранении общероссийской культурной идентичности. Раньше права россиян, живущих за рубежом, в основном законе страны, Конституции, закреплены не были. Это тоже принципиальный момент, касающийся в том числе и зарубежной якутской диаспоры. В целом, уважаемые слушатели, надеюсь, что вам, как и мне, теперь очевидно, что предлагаемые поправки учитывают интересы разных народов, населяющих нашу страну, в большей степени, чем это было раньше. Это был глава Якутии Айсен Николаев с подкастом «Простыми словами». Спасибо, что слушали. До встречи. Ити курдук бэт боростуойдук биһиэхэттэн Ил Дархан Айсен Сергеевич Николаев бу төрүт сокуоҥҥа киириэхтээх уларыйыылары биһиэхэ быһаарда. Чахчы даҕаныттан киһи мунаахсыйара элбэх курдук этэ эрээриттэн барыта сүбэтигиттэн Бэт худургутук өйдөттө. Дьэ маннык ардыгар оннук буолар. Хата маны өйдөөх паатыган уһуннук эттэхтэрники ээ титуох диэтилэр диэн онтон бу билигин эһиги олох өйдөнүмтүөтүк барытын оттон истибикки по диһаны ити курдук оттон биһиги эһиэхэ нааммыт быһа тардаммыт эмиэ бу эпииддэрбит кэмнэригэр хайаан даҕаны эһиэхэ биллэрэр, иһитиннэрэр буолуохпут. Оннук аһааттан киһи тонуна аахтаҕына хадара уустук оҕус курдук ити материалы аахтахха ол иһин тон боростуой киһи өйүгэр баппат курдук мен олох хастадаҕа хатаабытым эрэ олох төбөбөр били бу кулан хаалабын хатарааҕыларыммын ону хата бу билигин ити подкаст системин хатаатары бэйбэр матык сааһыланна барыта өйдөннө. От ити туохха диэн эһигэ токкуйдуур буолуохтааххыт ити хорох-хорохторуттан үчүгдүк өйдөөбөккө сылдьаллар. От ыйын маҥнайгы күнүгэр биһиэхэ куоластааһын буолар. Туохха куоластааһын буоларый? Ол курдук ото бу конституциябытыгар уларыйыылар киирэллэр, ол уларыйыыларга куоластааһын буолар. Ол онно оттон дьэ от ыйын маҥнайгы күнүгэр өрөбүл күнүнэн ааҕыллар хереде буолар эбитти. Хередэҕэ онон онно барыҥҥыт эһиги бээҕит куоласкытын биэриэххитин сөп. Биһиэхэ республикабыт араас муннуктарыттан бу курдук сүрдээх үчүгэй хаартыскалары ыталлар. Хадара көр наһаа да үчүгэй сиргэ олороллор эбит көр үрдүк баа хайалардаах. Дьэ олох бу маннык сиргэ сылдьыбыт киһи бу ханна бу дьоллоох оҕоһаас Муома оройуонун чуумпу кытылыттан эрдэһиттэргэ эҕэрдэ биһиэхэ күннээх күн үүммүт диэн. Күн да күн диэн этэллэр. Хата бу Муомаҕа эн бараһадьахха баар эбит бу маннык кири дойдуну көрө. Олох тиийэ киримэбит ити. Көстүүтэ даҕаны үчүгэй. Биһиэхэ бу манна эмиэ бу күн да күн диэн. Үөһээ Бүлүүгэ эмиэ күн да күн эбит. Сунтаартан бу Быракы хайылыгар. Ээ, наһаа үчүгдүк көрөн турар диэн ирэй. Дьэ билигин оттон үгүс сайылыктарга дьэ сүөһүлэр мэччирэҥниир, көҥүл киһи оҕо көҥүл көччүөр хирэ дьэ билигин сайылыктарга күлүү, үөрүү дьэ үгүс буолуохтаах. Үһүс кэмҥэ иһийэн турбут сиргэ ди. Таатта Ытык-Күөлгэ билигин диэбиттэр уонна бу сүрдээх аҕыйах былыттаах эбикиннэргэ Катар даҕа уо онон дьэ былыт быыһынан күн көрөр быллаа дикиннэргэ. Ленскэйгэ бэсинчэҕэ эмиэ ардах түстэ диэбиттэр. Ардах кэнниттэн наһаа үчүгэй кустук таҕыста диэн манна эмиэ хаартыскаларын түһэрин ыыталлар. Олус элбэх манна хаартыскалар кэлэ тураллар. Күндү истээччилэрбит эһиэхэ, көрөөччүлэрбит эһиэхэ биһиги махтанабыт. Барытын тутатына истэҥҥит наһаа үчүгэй хаартыскаҕа түһэрэҥҥит тутатына ыытан иһэҕит, биһиги тугу эппиппитин толорон иһэҕит. Онон биһиги то манна тэбиис тэҥҥэ республика олохтоохторо бу ханнык нэһилиэккэ ханнык улууска халлаан хайдах турарын, дьон тугу дьаһатабыллаахтык оҥосторун барытын оттон эһиги көмөҕүтүнэн барытын билэн көрдөрөн иһэбитчи. Оннук аха бу хобур Мэҥэ Хаҥаласка үчүгэй баатык тэлгэһэлэрин түһэрбиттэр. Оттон бүгүн былыттаах эбит, оттон биллэн турар Дьокуускай куоракка былыттаах буолта Мэҥэ Хаҥаласта быһыттаҕа дии. Ити теплицэлэри турар быһылаах. Теплицэлэри турар, олох туох да беседка курдук көстөр эбит. Аа, бет олох Дьаха хаста муннуктаах эбит. Наһаа үчүгдүк оҥостубуттар, оттон чахчы даҕаны бу курдук оттон саха хатаабатаҕа суох. Кинилэр оттон табыгастаахтык хайа бу эрэллээх арахсыспат доҕорум диэбиттэр уонна олох былыргы араажыны түһэрэн ыппыттар. Араажыны түһэрэн ыппыттар. Олох элбэхтэ батарыйтайын уларыйбыт быһылаах онтугар. Көр болох. Скотчтаабыттар. Элбэхтэ аһыллар хабыллар буолан олох скотчтаммыт игин буолбут. Бу да скотч олох нэһиилэ тутуһа дьаахтыр быһылаах. Наһаа үчүгэй. Бу хата наһаа былыргы наһаа үчүгэй хартысканы булан ыппыттар ди. Былыргы болуода кини билигин тутта сылдьар эбит. Оттон бу Ытык Күөлтэн эҕэрдэ диэллэр бу Сардаана сибэкки диэбиттэр бу Сардаана. Ээ дьэ тылланар эрэ эбит Тыллаары гыммыт. Ол аата Сардаана саамай сиригилээн ситэр үүнэр сиригэр Аммаҕаттан билигин эмиэ бу курдук буоллаҕа дии. Себотто билигин биһиги ырыата истэн аралдьыйыахха, биһиги оттон ханантабыт биһиги күөх экранынан эрэ үлэлиир буолбатахпыт, биһиги радионан эмиэ тэҥинэн үлэлиибит. Билигин биһини үлэлэригэр айаннаан иһэр хуоппардар истэр буолуохтаахтар, онон хайыҥҥы ырыата истэн һэргэхсийиэххэ. Бүтүмэ бу сайын диэн Ариан уонна Инна Донская толоруларыгар. Саҕаланна куйаас кэм ырыата, кутулунна дьэдьэҥкир ыппыра салгыҥа. Арылына халан күн тыгарыттан, таптаһар сүрэхтэргэ ыллата көх сайын тыына. Күнү көрсөр ыччат тэптиин сүрэҕэр, алытах таптал тыла, умнуллубат дьикти түгэн. Сиртэн тэйэн көтүн бары үҥкүүлэн, мүлчү туттуман бу сайын сэргэхтэттимин. Бүтүмэ бу сайын, уйдар тусаҥа долгуҥҥа, ыллабыра Күөдэйэн былыттары хабылаһан Үөрэ көтө долуйа Аламай күнү уруйдох Куһаҕаны умнан тураммын Бу күҥҥэ бары бииргэ Айхаллык саман сайыны Күнү көрсөр ыччат тэтим сүрэҕэр Алып таптал тыла Умнуллубат дьикти түгэн Сиртэн тэйэн көтүн бары үҥкүүлээн Мүлчү тутуман бу сайын сэргэх тэтимин Бүтүмэ бу сайын Уйдар тустаҥа долгуҥҥа Ылламыра тылынан Угутта сүрэх биһинэн. Дьэ чахчы даҕаны самаан сайыммыт бүтүмэ диэн отон саҥа хаҕаланна да буолар бүтүмэ диэн биһи долгуйабыт хаттарыттан ардах да түстэҕинэ хайыммыт бүтүөх курдук хадары ыгылы ыгылыйан ылыах курдук буолабыт. Дьэ эрэттэн бу биһиги билгэһиппит тускул дэппитинэн от ыйыгар саамай куйаас күннэр туруохтара дьонун сайын үтүөтүн биһиги дьэ үүнэр ыйга хайаан даҕаны билиэхпит. Оттон Миша эн бэйэҥ хаама хөбүлүүр дьылын кэмэ ханныгый? Холобур биһи баарыҥыттан этэбит те хайыммыт дьаһаамай кылгас биһи хатон тымны хиргэлэр обуппулаа дии хайыны барын аһаа күүтэбит кэтэһэбит хайыммыт түргэн бүтөх хор оту жыл кэмиттэн эйиэхэ ханнык чугаһайбыдан? Кыһын Тоҕо? Оны кыһыары хас. Тоҕо? Билбэппин хадара то онну кэми ордук. Төрөөбүт күнүҥ онно да. Оо. Хадара бэҕэр оннук чугас курдук. Хадара чэбдигирэҕин. Чугас курдук мин бэйэм төрөөбүтүм диэн хайын буллаа ди. Эрээр олох хайыны били куйааһын иин барахсан хочотулуйбаппын ди. Хоччах сарбаппын ди. Олох сарбаппын биле. Наһаа тиийин була хадах та киһи Өссө тугу устуон билбэт, оттон кыһын төһө баартан нэххин хөп буоллаа дии. Тоҥмот туһуга. Кыһыҥҥы кэмҥэ миэхэ маннык туоҕа үчүгэй буолааччы хып былаас күн хэп уонна хаҥа хаар түһэрин аһа үчүгэй буолааччы дьин. Хаҥа хаар нааҕыллык даҕаны маҥан хаар түһэр диэн ону маннык били хэргэлээх устун пааралар хаамаллар игин хатара барда тохтоон хаалбыт курдук уу чуумпу ол наһаа үчүгэй буолааччы уонна хаас дьэ туох барыта хаҥа тыллаан чэчирээн эрэр кэмэ били туох барыта бүттэ били маннык дьаһаамай хаас били чэлгиэр кэмэ миэхэ ол үчүгэй оннуттан хайаны киһи барыта хөбүлүүрбээ буоллаҕа дии куйаас күннэриттэн эмиэ аҕыйахта буолаллар ону эмиэ хардары тулуйуохха наада дии саныыбын. Ото тулуйаахтаан сылдьар буоллахпыт сүттэн биир хаамай кыһыны быһаттан хайаны кэтэһэбит эрээриттэн миэхэ холбор тибээмити кыһын уна кыһыары хаас ордук чугас. Ото күндүс тээччилэрбит көрөөччүлэрбит эһиги Дьыл ханнык кэмин ордороҕутуй ону эмиэ ханааларгытын хуруйаарыҥ биһи кэллилэр даҕаны ааҕан иһитиннэриэхпит ити халлаан күөҕүнэн түлүпүөннэрбит хуруллан тураллар биһиги өрүү эһигини кытары аһаҕаспыт ханааларгытын барытын хуруйан иһиҥ үллэстиҥ баҕар өссө туу көрүөххүтүн истиэххитин баҕараҕытый онуттан биһиги кыаллар эрэ буоллаҕына барытын эһигиттэн истэммит таһаара сатыыбыт тэбис тэҥҥэ эһигини кытары тэҥҥэ үлэлиибит истээччилэрбитин көрөөччүлэрбитин кытары. Оннугуттан дьэ бүгүн Үүмү күҥҥэттэн илдьиттээх буоллаххытына билигин биһиги студиябытыгар эрийэн кэлиэххитин сөп 32 00 66 32 11 66 төмүллэн турар биһиги аһаҕас эпииргэ үлэлиирбит быһыытынан эһиги илдьиттэргитин тута биһиги араадьыйанан уонна күөх экранынан эпииргэ таһаарыахпыт. Онон биһиэхэ эрийэн кэлиҥ 32 00 66 32 11 66 онуттан биһиги WhatsApp нүөмэрбитигэр 8964 428 88 18 нүөмэргэ эһиги Нэһилиэккитигэр бүгүн хайдах күн-дьыл үүммүтүн түһэрэҥҥит биһиэхэ сүрдээх үчүгэй Сахабыт сирин араас муннуктарыттан хаартыскаларгытын биһиги күүтэбит, ону хайаан даҕаны эфирбитигэр эмиэ көрдөрүөхпүт. Себотто биһи өссө даҕаны бириэмэлээх эбиппит, онон дьэ күндү истээччилэр, көрөөччүлэр кыбыстымаҥ, эрийэн кэлиҥ, төлөпүөннэрбит нүөмэрдэрин өссө биирдэ хатылыыбыт, Хонуҥҥутун кэпсиэххитин сөп 32 11 66 32 00 66 нүөмэрдэргэ. Биһиэхэ оттон эрийэликтэр эбит. Өссө биирдэ хатылыыбыт 32 11 66 32 00 66. Отуона билэтэн техпитин баҕарабыт билигин бу пандемиянан хибээстээн күүһүрдүү миэрэлэрэ ылыллыбыттар республика онтон бүгүҥҥэттэн хайыуйа арыы даҕаны чэпчэтиилэр киирэллэр. Ол курдук бүгүҥҥэттэн бу кэрэ буолуу салоннара, спа салоннар, парикмахерскайдар өскөтүн кинилэр биир уопсай дьиэҕэ баар буолбакка туһунан ааннаах буоллахтарына бу тэрилтэлэргэ бу тэрилтэлэр үлэлэрин аҕалыахтара. Оттон манна билэр үгүс доҕотторум дьэ олох Бу пандемия кэмигэр олор баттахтара аһара уһаан олор туох да уһун суһуох буолар чугаһаатын онон дьэ бүгүҥҥэттэн бу баттах кыртара салоннар алланнар дьэ бүгүн үөрэ көтөннө тиийэн эрдэттэн хурутан туран тиийэн кыртарыахха сөп. Маныхаттан бу чэпчэтии миэрэлэригэр ыйылла сылдьар хайаан даҕаны эрдэттэн хурутарбыт буолуохтаахтар диэн уонна оттон санитарнай ирдэбили, бу эпидемиологическай балаһыанньа ирдэбилин барытын тутуһуохтаахпыт. Онтон биһиэхэ эрийэн кэлэллэр. Алло. Алло, дорообо. Алло. Алло, дорообо, саҥа күнүнэн кимҥини хантан эрийдиҥ? Алло, дорооболорун, бу Кэбээйи Арыктаахтан эрийэбит. Сөп. Аатын кимий? Оҕобун Сардаана диэммит. Дьэ, истэбит эҕэрдэҕин. Оҕобун Оҕобун бүгүн эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. 18 сааһын туолбутунан. Аата кимий? Дьулустан. Дьулустан. Сэп. Эҕэрдэҕэ биһи кыттыһабыт. Аха. Тугу баҕараҕыный? Оҕобор доруобуйаны уонна бу быйыл биирис кылааһы бүтэрэр. Онно эгиэтин үчүгэйдик туттарарыгар баҕарабын. Сөп, итиэҕэрдээх биһиги эмиэ кыттыһабыт. 18 саас диэнтэн саамай үчүгэй саас олох киэҥ аартыгар дьэ чахчы оскуоланы бүтэрэн үктэнэр. Онуттан биллэн турар Дьулустаан хайаан даҕаны баҕалаах үөрэҕин баһылаан, дойдутугар, өрөспүүбүлүкэтигэр туһа киһитэ буолан таххарыгар биһиги баҕарабыт. Биэхэ эмиэ кэлэллэр. Алло, саҥа күнүнэн. Үтүө сарданнан. Үтүө сарда. Эрдэһэтэ передачаны ыытааччыларга итиистиҥ эҕэрдэ. Баһыыба. Мин эҕэрдэбин тиэрдим этэ Үөһээ Бүлүү Мэйик нэһилиэгин олохтоохторугар. Бу самаан сайын кэлбитинэн барытын итиисинник эҕэрдэлиибин уонна чуолаан бу Харбалаах нэһилиэгэр олорор ытык ийэбитигэр Томская Анна Михайловнаҕа эмиэ итиистиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбин. Эҕэрдэни кытта сайылык буола. Аха. Сайылык уола эйиэхэ эмиэ эҕэрдэ, сайылык уола биһиэхэ элбэхтэ илдьи тыытааччы. Өссө биир төлөпүөн баар дииллэр, ону ылан кэбиһиэххэ. Саҥа күнүнэн. Дорообо. Алло, дорооболору. Истэбит. Бу Чурапчыттан Наталья Захарова диэбин. Наталья, дорообо. Биһиэхэ Чурапчыга центральный тоска дьэ водопровод пут үлэлээн, атын үлэлээбитэ үс сыла. Үлэлээн дьэ уу боҕо кэлэн дьэ группутугар сүрдээх үчүгэй буолла. Манна үлэлэттэр Хойутааным Руслан Дмитриевичка бу туос олохтоохторун ааттарыттан үлэтигэр ситиһиини уонна махталы биллэрэбит. Уонна биһиги бэҕэһээ эсквербитин быйыл саҥартыбыт, тимир күрүөлээтибит. Онно бэҕэһээ сибэкки олортубут, түөрдэ салайааччылар мустаммыт. Онон дьэ барыларыгар уйгулаах сайыны уонна үтүө сайыны баҕарабын. Махтал буоллун Натальяҕа. Ити курдук оттон араас сонуннаах биһиги эрийэргититтэн биһи эмиэ үөрэбит. Өссө эрийэн кэллэр биһиэхэ саҥа күнүнэн. Дорообо. Дорообо, саҥа күнүнэн. Алло, дорообо. Дорообо, кимҥиний, бэйэҕин билиһиннэр. А, Борис Семенович диэммин. Мгм, Бүлүү Борис куоратыттан. Мгм. Истэбит. Здравствуйте. Истэбит, Борис. Аха, саҥа. Эҕэрдэҕин тириэт. Борис Семенович диэн Бүлүү куоратыттан. Мин биһиги оттон оҕобутун Алевтина Борисовна Иванованы медцентр биир тутаах үлэһитин бүгүн төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт бары үчүгэйи, бу ыархан кэми этэҥҥэ үчүгэйдик аһаралларыгар, оҕобут доруобай буол, үүнэ, сайда, чэчирии тур, эйигин оттон туох баар медцентр үлэһиттэрэ барыта кэтэһэллэр буолуохтаах. Сөп, махтанабыт. Өссө төлөпүөн бар да? Өссө биири түмүктүүр төлөпүөнү таһааран биһиэххэ. Алло. Дорооболорун. Дорообо. Василий Парникович. Аха, дорообо. Бүгүн дьэ жетти сылга дистанционнай лааҕырдар аһыллар күннэрэ. Оҕолорго. Онно бу кэнсиэр ансамбль 36 сезонун ааһарбыт бүгүн. Так, онно быйыл кэнсиэрин уон оҕо бүтэрэр. Ол иһигэр медалистка, мен старостам Юна Лугинова диэн оҕо Малая академия чилиэнэ бүтэрэр. Онон оҕолорбун бу лааҕыр аһыллыбытынан, уонна бу үөрэх бүтэн эрэринэн Эҕэрдэлиигин да? Сөп, Баһылайга эйиэхэ иһитиннэрин иһин махтанабыт. Чахчы да бүгүн лааҕырдар үлэлэрин саҕалыыллар онлайн форматынан. Ононтон Кырачааннарбыт, кэскиллэрбит оттон бүгүҥҥү сайыҥҥы сынньаларынан саҕаламмытынан эмиэ биһиги эҕэрдэлиэхпит этэ. Билигин биһиги кылгас рекламаҕа тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн көрсөхпүт. Өссө бирде саҥа үүммүт күнүнэн күндү биһиги истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит ото санаппыппыт курдук бүгүҥҥүттэн дьэ парикмахерскайдар үлэлииллэр диэбиппит. Парикмахерскайдар, кэрэ буолуу салоннара, спа салоннар уонуттан бу спортивнай саалалар бары эрдэттэн сурутуу ньыматынан үлэлэрин саҕалыыллар. Дьэ билигин оттон парикмахерскайдар төһө дьэ бу ирдэбиллэри тутуһалларын биһиги билсиэхпит. Ол курдук биһини кытары быһа сибээскэ коллегабыт Альбина Тарабукина холбонуоҕа. Альбина видеоҕын холбоор дии Альбина. Дьара Михаил мин көрбөппүн үтүө күнүнэн. Ити видеоң холбоммакка турар эбит. Аха, билигин өссө Дьэтон билигин дьэ коллегабыт эрийэн тиийэхпит. Киниттэн бу Альбина миэстэтигэр тиийэн парикмахерскайдар төһө дьэ ирдэбили тутуһаннар арыллыбыттарын билигин билигин кибиһиэхэ билиһиннэриэҕэ. Ол курдук дьэ Альбина биһини кытары быһа сибээскэ таҕыста. Өссө төгүл дорообо Альбина. Дорообо. Дорооболоруҥ, күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит. Бүгүн икки аҥаар ый буолан баран, дьэ, бу Дьокуускай куоракка парикмахерскай салоннара үлэлэрин саҕалаатылар. Бу билигин мин турар парикмахерскайбар сарсыарда аҕыстан номнуо үлэ күнэ саҕаланна уонна бары дьаһаллары тутуһан бүгүн аан бастакы үлэ күнэ бастакы клиеннары көрсөр күнэ үүннэ. Биллэрин курдук клиеннэр чааска биирдэ эрэ буолан кэлиэхтээхтэр. Итиэннэ аан бастаан кэлээт даҕаны, биллэн турар, кинилэр салфетканнан, итиэннэ дезинфекциялыыр сириэстибэлэринэн соттон эрэ баран, бу манна парикмахерскай остуолугар кэлэннэр, дьэ, маастар иннигэр олоруохтаахтар. Бүгүн мин Каприз диэн парикмахерскайга кэлэн турабын. Чаһыыны эһиги билигин көрөҕүт. Сарсыарда бу 9 чаас буолан эрэр. Оттон билигин манна клиеннэр өссө кэлэ иликтэр. Ол гынан баран, дьэ, аҕыйах мүнүүтэннэн бастакы клиент манна киириэҕэ. Оттон үлэһиттэр Биллэн турар, бастакы клиеннэри көрсөргө бэлэмнэр уонна билигин миигин кытта Любовь Антоненко, мастер. Любовь, мы вас поздравляем с первым рабочим днем. Спасибо. Как Спасибо. начало трудового дня? Ждем у клиентов. Мы рады, что мы открываемся, что нам дали возможность работать. Мы знаем, что вы, значит, все предписания Роспотребнадзора, Минздрава, все выполняете. Вот расскажите, пожалуйста, каким образом начинать сегодня рабочий день? Наверное, с градусника, с термометра. Давайте Да, покажем. пришла на работу, смерила температуру. Так. Вот у меня градусник. Так. Смерила температуру, у меня 36,4. Я Здорово. имею право начинать работать, ждать клиента. Клиент приходит, значит, я его обслуживаю, никого больше нету у нас в зале. Только одного клиента обслужила, потом я имею право только приглашать второго клиента. Вы знаете, мы вообще-то своих мастеров никогда не видели в таком наряде. Да, можно подумать, что рядом с нами медицинская сестра. Но вы молодцы, выполняйте все предписания. Да, антисептик у меня есть. Садится ко мне клиент, обрабатываем ручки. Здесь у меня все обработано, все подготовлено. Только тогда я могу обслуживать. Скажите, пожалуйста, Любовь, ваши пожелания клиентам, которые с сегодняшнего дня начнут у вас обслуживаться? Надо, чтобы они были в маске, в перчатке, правильно? Да, чтобы они приходили, самое главное, в маске и в перчатках. Спасибо. Бүгүн өссө бу маникюр саалаларын эмиэ үлэлээтилэр. Онон бу бастакы клиены көрсөргө эмиэ бэлэммит. Билэн турар аан бастаан кинилэр кэлбит бу бастакы клиент илиитин манна суунар уонна ол эрэ кэнниттэн дьэ бу маникюр остуолугар олорон кини бастакы бүгүн эмиэ салон өҥөтүнэн туһаныаҕа. Бу курдук билигин бу чааска клиеннэр өссө кэлэ иликтэр, ол гынан баран аны 10 мүнүүтэннэн бастакы клиент кэлэр диэтилэр. Ол кэнниттэн чаас курдук эрэ буолан баран иккис клиент бу манна кэлэн эмиэ биллэн турар үтүө күнү саҥа бүрүчүөскэлээх көрсүөҕэ. Бу курдук күндү доҕоттор, парикмахерскайдар үлэлэрин саҕалаатылар, ол гынан баран бу бары миэрэлэри тутуһа. Онон парикмахерскайга кэлэр биһиги биир дойдулаахтарбыт, куорат олохтоохторо итиэннэ ханнык баҕарар киһи хайаан даҕаны мааскалаах итиэннэ бэрчээккэлээх уонна киирэн баран бу маастардар этэр миэрэлэрин тутуһаргытыгар илиини суунан дезинфекциялаан эрэ баран Бу маннык парикмахерскайдарга эһиги кыраһыабай итиэннэ үтүө санаалаах дьэ дьиэҕитигэр баран салгыы харантыын бүтэрин кэтэһэн барыта этэҥҥэ буоларыгар баҕарабыт. Альбина махтанабыт. Дьэ ити курдук санаттыбыт бүгүҥҥүттэн дьэ курдук салоннар, парикмахерскайдар үлэлэрин саҕалыыллар диэн манна дьон ыйыталлар эбит улуустартан. Оттон торговай кииннэр арыллалар дуо? Хайыҥҥы таҥас иин ылыныахпыт этэ диэбиттэрэ. Бу хуох арыллар. Бу билигин арыллыбаттар. Кинилэр от ый манныгы күнүгэр диэри өссө даҕаны үлэлэрэ тохтоон турар. Онтон биллэн турар эпидемиологическай балаһыанньанан уларыйыылар киириэхтэрин сөп. Онтон билиҥҥи туругунан бу от ый манныгы күнүттэн биирдэ эрэ кинилэр үлэлэрин саҕалыахтарын сөп диэн этиллибитэ эрдэ. Оттон өссө төгүл хатылыбыт биһиги эпидемиологическай балаһыанньаттан тутулуктаах, онуттан биллэн турар дьон-сэргэ бу ылыллар миэрэлэри барытын тутустаҕына биллэн турар быарыны бары кыайдахпытына оттон күннээҕи урукку олохпут курдук тэтимигэртэн киириэ этибит буолла. Оҕолорго бу аралдьытар бу пааркалар буоллун, араас оонньуулар, ити таһырдьа таххан оонньооһун иһин билигин олох көҥүллэммэт, онон баһаалыста туһугар иһин биир дьиэҕэ олороргутун таҥара хэрэҕэ сөбүлүүр диэн этэллэр дии, онон аха онон дьиэҕитигэр олоруҥ манна куоракка туох да интэриэһинэй суох, ол иһин куорат диэкиттэн тардыһымаҥ. Оннугуттан дьэ оскуоланы бүтэрээччилэргэ билигин туһааннаах информация тахсыаҕа, ол курдук Арктикатааҕы судаарыстыбаннай Агротехнологическай университет Дьахайы докумуоннары тутууну хаҕалаан эрэр. Бу туһунан биһиэхэ үөрэх уонна методика салаатыгар проректор Матрена Николаевна Халдеева билигин биһиэхэ скайп нөҥүө быһа сибээскэ сиһилии быһаарыаҕа. Матрена Николаевна, үтүө хассарданнан. Үтүө хассарда. Үтүө хассарданнан. Матрена Николаевна, дьэ докумуоннары тутуу эһиэхэ хаһааҥҥыттан хаҕаланарый, эбэтэ хаҕаланна дуу? Докумуоннары тутуу биһи университеттар уже бүгүҥҥүттэн саҕаланна. Онон туох баар абитуриеннары биһиги университеппытыгар ыҥырабыт. Өссө эттэхпинэ быйыл биһи тыа хаһаайыстыбатын академията быйыл саҥа статустаах көрсөр, саҥа абитуриеннарбытын. Муус устар уон күнүгэр тыа хаһаайыстыбатын Россия министерствота бирикээс баттаабыта биһиэхэ саҥа статус иҥэрэр туһунан. Университеппытыгар быйыл аҕыс хайысханнан үөрэх подразделениеларыгар үөрэххэ ылыахпыт. Ол курдук ветеринарнай медицина факультетыгар, агротехнологическай факультетка, инженерный факультет, экономическай факультет уонна ойуур хаһаайыстыбатын уонна землеустройство факультетыгар. Онтон университет иһинэн технология уонна управление диэн колледж үлэлиир. Онтон филиалыгар эмиэ үөрэххэ ылабыт. Уонна уларыйыылар киирдилэр. Саҥа үөрэх программалара арылыннылар. Ол курдук икки магистратура программата лесное дело уонна землеустройство кадастр диэн магистратура программалара уонна икки бакалавриат программатыгар эмиэ саҥа лицензияламмыт эмиэ оҕолору үөрэххэ ылыахпыт. Ол курдук теплоэнергетика уонна теплотехника, электроэнергетика уонна электротехника диэн салааларга. Матрена Николаевнаттан бу билигин биллэн турар биир кэлим экзамены сөтө туттара иликтэр буоллаҕа дии. Маныхаттан билигин докумуону тутаран кэбиһиэхтэрин сөп, ол кэнниттэн ЕГЭ-лэрин түмүктэрин көрдүгүт. Аха, билигин аттестаттарын уже оҕолор ылан эрэллэр. Аттестаттарын пока туттараллар, экзаменнарын туттарбаккалар эрэ. Антон уже ол экзаменнарын түмүгэ биллибитин кэнниттэн уопсай конкурска конкурстан киирэллэр буоллаҕа дии. Уонна тон быйыл үөрэххэ ылыыга уопсайынан уларыйыылар киирбиттэрэ электроннай форматынан тутабыт диэн. Ол курдук биһиги университеппытыгар түөрт ньыманнан тутабыт. Ол курдук академия университет сайтыгар agatu.ru диэн сайтка абитуриент бэйэтэ тус кабинетин арынар. Уонна ол через нөҥүө биэриэн сөп. Онтон электроннай почтабытынан, почта оператордан сибээһинэн уонна оттон улуустарга биһиги мои документы диэн ити судаарыстыбаннай тэрилтэ нөҥүө договор түһэрсэммит ол мои документы нөҥүө докумуоннарын додуохпут. Матрена Николаевна чахчы урут маннык буолааччы дьэ хайаан даҕаны улуустан кэлэр оҕо төрөппүтүн батаһыннара дьэ араас элбэх дөкүмүөннээх паапкалаах дьэ Истили бөҕөтүн манаһыы дьэ испиһэк испиһэк баара хаһан экзамен буолар ону бартын дьэ көрөөһүн истээһин буолар онтон билигин бу биллэн турар бүтэһик балаһыанньаны учуоттаан билигин дьэ бу электронный ньымаҕа билигин көһөн аччаҕыт. Оттон быйыл хобур бу эһиги университеккытын бүтэрээччилэр Кинилэр хаһан эрэ 5 сыллааҕыта академияҕа киирдэхтэрэ дии. Дьокуускайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын академиятыгар. Академия киирэллэр. Ол аата билигин кинилэр бүтэрэллэригэр ханнык диплом ылаллар? Ато университет дипломун ылаллар буоллаачы. Академия киирэмэ университеты бүтэрэн кэбиһэллэр. Дьоллоох дьоллоох дьоннор эбиттэр. Ол статуһа даҕанатын буоллаҕа. Оннук хаамай дьон оттон эһиэхэ бу үөрэхтэргититтэн ханныкка туттар саһатыыллары хаамай конкурстааххыт ханныгый? Идэлэр ханныктары? Идэлэр идэҕит? Былырыын холобура ветеринария, ветеринария идэтигэр конкурстаах этэ уонна теплоэнерги, ой, теплотехника, теплоснабжение диэн орто үөрэххэ, уонна татты ойуур хаһаайыстыбатын интириэһиргиилэр оҕолор уонна эти общепит идэлэрин. Технология продукции общественного питания диэн идэлэргэ. Бүтэрэн баран төһө үлэни булалларый? Манна дьоттор Үлэнэн дьону. хааччылыы хайдаҕый? Аты үлэнэн хааччылыы холобура былырыыҥҥы түмүгүнэн 75% оҕолор үөрэҕэ устуруойускаммыттара. Матрика, манна үгүстэр эмиэн тирэһиги буолуохтаахтар. Кэтэхтэн үөрэх диэн эһиги университекка докумуоннары тутуу хаһааҥҥыттан буолуоҕай уонна ханнык идэлэргэ эһиги ылаҕытый? Кэтэхтэн үөрэххэ билигин уже бүгүҥҥүттэн саҕаланна эмиэ. Үөрэххэ тутуу урукку дьылларга биһиги кыһын тутар этибит. Антон бу аҕыйах сылтан бэттэх уже сайын тутабыт бүгүҥҥүттэн саҕаланна эмиэ. Уопсайынан хааччылыы Октябрь ыйга. Октябрь ыйга тутабыт. Уопсайынан хааччылыы диэн оттон манна бука бары хэҥээрэр буолуохтаахтар те чугас улуустарга эгинте нам буоллун, Мэйэ Хаҥалас буоллун, хайдах буолалларый бу туһунан сиһилии. Оҕолору уопсай дьинэн хааччыы. Атын заявкалаах оҕолор барыларын хааччыйаатыыбыт, конечно. Бастакы очередь ити малоимущийдар, сироталар диэн ыраах улуустарын хааччыйаатыыбыт, онтон ортоту миэсэготон ылабыт булаадьы. Хэтте үстэн таха миэстэ бар общежитиебытыгар. Отут целевой миэстэлэр туһунан этэр буоллахха, оннук диэн баар дуу? Целевой миэстэлэр диэн бааллар. Холобура, Россия бюджетыттан кэлэр миэстэлэргэ 10% итэҕэйэ суох миэстэлэр көрүллэллэр. Онтон оҕолор абитуриеннар бэйэлэрэ тэрилтэни кытта дуогабардаһан баран, оннук дуогабардаах кэллэхтэринэ целевойга киирэллэр буоллаҕа дии. Ол тэрилтэ холобура, ол тэрилтэҕэ кинилэр үөрэхтэрин бүтэрэн бараннар үс сыл кайаан үлэлиэхтээхтэр. Үөрэхтэрин быраҕар түгэннэригэр кинилэр били государство кинилэргэ бараабыт хаччытын төлүөхтэрин наада. Бээлэрэ уйуналлар диэн буолар. Ону били үөрэххэ киирэргэ били туох диэн баар буолааччы баал били саамай намыһах көрдөрүүтэ бу мантан үөһэ буоллаҕына эрэ дьэ эһиги куонкуруска хапсаҕыт диэн буолааччы дии. Оннук бааллары эһиэхэ быйыл турдулар дуу? Уонна хас кэтэҥнэһэллэрий? Аха, минимальный балларынан. Холобур, математикаҕа 27 балл, нуучча тылыгар 36 балл, дии курдук физикаҕа 40 балл инди. Оны минимальный балларынан ыллыбыт. Түмүктүүр ыйытыы били бааллары тэҥнэһэн хаалбыт буолааччы дьэ. Инник түгэҥҥэ хайдах тугунан көрөҕүтүй? Хайабыт кыайан киирэр. Хайабыт киирэр. Инне били тохтар баллар, эби критерийдер баллар. Холобура, спортсмен ду, агрошколаны билэрбит оҕо ду, или кыһыл дипломунан бүтэрбит туу или золотой или серебряный медальнаах оҕолор индиялар бааллар дьокулука онтарга эбии бааллар көрүллэллэр или оттон серталарга туспа квота көрүллэр ГТО индияны киирбитэ буолар оннук буолаа Матрена Николаевна Бүгүн астарыттан бу туһааннаах информацияны биһиэхэ тиэрдибиккэр эйиэхэ махтанабыт. Бүгүҥҥэттэн дьэ тутуу докумуоннар тутуу хаҕаланна, онон үлэҕэ тиэрэ эһиэхэ ситиһиилэри уонна биллэн турар доруобуйаны эһиэхэ баҕарабыт. Көссүөххэ диэри махтанабыт. Дьэ ити курдук отто билигин хайдах үөрэххэ ылалларын биһиги барытын сиһилии биллибит, оттон билигин биһиги кылгас тохтобулга бука барабыт, ол кэнниттэн көссүөхпүт. От ыйын маннайгы күнэ. Өссө төгүл үүммүт саҥа күнүнэн бүгүн бэс ыйын 15 күнэ, бэнидиэнньик күнэ үүннэ, Дьокуускай куоракка ардыыр. Бүгүн күнүскү температура 25-25 градус буолара күтүллэр, онно күн үстэ быстахтык ардыа диэн биһиэхэ күнү дьылга тээн көрөччүлэр этэллэр. Ото дьыл кэмин ханныга хөбүлүүгүтүй диэҥҥэ манна дьон ханааларын хуруйаллар эбит. Хаамай миэхэ чугас атырдьах ыйа, балаҕан ыйа. Сир аһа ситэн, от үлэтэ мүрүйэн, кумаар кырдаара, кырдаайа аҕыйаан, кус оҕото көтөн уонна үөрэх саҕаланан, оҕолор улаатан, торолуйан, сибэккилээх кэлэн туралларын наһаа да үчүгэй. Хаастар айанныылларын сайыһа хаалаҕан, улахан булт саҕаланар, айылҕабыт во все красе буолар диэн Горнайтан Николай ыытар санаатын үллэстэр. Дьону куттан уонна биллэн турар биһиэхэ истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит бэйэлэрин хаартыскаларын таллар, республика араас мунуктарыттан, онтон үгүс өттүгэр көрдөххө күннээх, онтон бу киинтэргэ дьэ ардыыр, бу маннык үчүгэй түһэрэн ыталлар, ону көр буолуох биһиэхэ былыттаах уонна ардыыр диэн эмиэ түһэрэн ыталлар. Чахчы да онто киин сиргэ билигин үксүгэр ардыыр буолаах, онуттан те тускулбут эппитин курдук хоту сиргэ олох халлаан халаас дииллэр дии. Ону ону чахчы да бүгүҥҥү температура хастардааҥҥы температура эмиэ ону бигэргэтэр курдук бу халаман дигэр улуустарыгар хобур бу салгынын температурата барыта 10 аҕыстан хүрбэттэн үөһэ диэки ласт. Дьон үксэ бу луктууллар эбит, ону кырбыы олоробун, эһигини көрө-көрө Амма Соморсунуттан диэн бу ханааларын үлэстэн ыыталлар, ото чахчы даҕаны айылҕаҕа аҕыйах буолан оттон дьон үгүстэрэ тон луктаатылар быһылаах. Мин эмиэ тон лукка биир күн сылдьыбытым, онно маны киһилэҕэ сылдьыбытым. Киһилэ баранньытын наһаа үчүгэй буолар эбит. Маннык хаһан эбит иһэн көрбүтүн киһилэни. Мин ааспыт бээтин саҕатта оламсайбытым киһилэни. Наһаа үчүгэй буолар баранньыта. Инникитин хаһан даҕаны сиэбэтэх эбиппин, ата олох наһаа минньигэс буолар эбитти. Киһилэбит ола биле. Туох чилэтиэххэ эбиттон лайм диэн фрукта бар ди. Хадар онно майгынныахча курдук эбитте. Мин көннөрө оҕо дьаммын хиэтчибин аламмын хэп. Оттон дьэ быйыл барыанньалаан көрдүм. Барыанньатта манна кадар маны хүбэ курдук биэрэхпин баҕарабын. Киһилэлээн баран киһилэҕитин сууйаҕыт хэп. Ол хууйан баран кыра кынан кырбаан баран мясорубкаҕа арыйан бараммын кыратык бу бээтин уутугар кыра саахара буккуйан бараҥҥын кыратык оргута түһэҕин. Чөдө туох тааттаах үчүгэй барыанньа болор. Витаминэ диэн бу киһи уҥуоҕар кальций диэн ыс битэмин диэн олох хаамай үчүгэй олох барыанньа буолбута. Бу биһиги истиҥ истээччибит Варвара Егоровна Намтан хаартыскатын ыыппыттар. Кини биһи радиоттан саамай сөбүлээн истэр диэн бу радиотын истэ олорор эбит. Онон Варвара Егоровнаҕа ити истиҥ бүгүҥҥү үмүкүнэн эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Усьяна Юкагыр бөһүөлэгэр бүгүн күн да күн диэбиттэр көрө хайдах курдук туундара иһигэр көрө. Көстөрүн көр хайдах көстөр. Киэҥ нэлэмэн дойду. Оттон билигин биһиги дьэ сайыҥҥы ырыата истэн аһарыахха уонна бу кэмҥэ биһигиттэн истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит ыыппыт хаартыскаларын эмиэ көрүөҕүҥ. Оннук. Айгылаан сайын. Ити курдук айгылаан сайын диэн ааттаах ырыатын иһиттибит, үрүҥ, үрүҥ түүннэр, ыһыахтар дьаһаҕаланнылар диэн. Салгы отон Туймаада ыһыаҕа быйыл биллэрин курдук бары билэбит онлайн форматынан ыытыллар. Маныаха үгүс күрэхтэн социальнай ситимҥэ ыытыллаллар. Бу туһунан Арчы дьиэтин методиһа Петр Слепцов билиһиннэриэҕэ дьэ киниттэн дьэ туох дьэ онлайҥҥа дьэ туох күрэхтэһиилэр буолалларын биһиги сиһилии билиэхпит. Билсиэхпит. Ол курдук билигин дьэ биһини кытары Петр быһа сибээскэ скайп нөҥүө тахсар. Үтүө хассарда буолуохтун. Үтүө хассарда. Үтүө хассарданан. Петр Саха сирин бары олохтоохторо барыгытыгар бу сүрдээх үчүгэй самыыр түһээн дьэ өҥ быйаҥ үүннүн диэн барыгытыгар баҕардахпыт буоллун. Ону диэн тураматыттан дьэ быйыл ханнык куонкурустары бу Арчы салайан бу Туймаада ыһыаҕын иитинэн тэрийэн ыытар. Уонна хайдах кытталлар онно? Оттон быйыл аты бары билэрбит курдук Туймаадабыт ыһыаҕа куйаар ситимин нөҥүө буолаары турар. Дьокуускай, Дьокуускай куорат культураҕа управлениеҕа духовнай сайдыыга управлениета 75 көрүҥ күрэхтэри биллэрбит буоллаҕына, 5 көрүҥэ биһиэхэҕэ фольклор күрэҕэ буолар. Ол курдук биһиэхэ бааллар чыыбы-чаабы чабырҕахтар диэн оттон бу икки бөлөххө арахсан оҕолорго уонна улахан дьоҥҥо аналлаах күрэх. Онно биһиги оттон биһиги кэлэр ыччаттарбыт тылларын сымсаларын, оруолга киириилэрин, дьүһүннэрин-бодолорун, тутталларын-хапталларын сыаналыахпыт. Ону таһынан биһиэхэҕэ баар олоҥхо алыптаах дойдутуттан биһи бу олоҥхону ЮНЕСКО шедевринэн ааҕыллыбыт бу биир фольклорбут бастыҥ көрүҥүн үс бөлөххө араардыбыт. Эттэттэн уо эттэлэригэр дылы, уо эттэлэриттэн сүрбэ биэстэригэр дылы, 35-тэригэр дылы, уонна 36-ларыттан үөһэ аастаахтарга Ону тэҥинэн биһиэхэҕэ дьиэрэһитэр дэгэрэн диэн, дьиэрэһитэр дэгэрэн диэн биһиэхэ икки көрүҥҥэ икки бөлөххө арахсан турар уон түөттэриттэн үрбэ түөттэригэр дылы уонна үрбэ биэстэриттэн үһэ аҕа саастаах дьоннорбутугар бука барыларын бу үс көрүҥҥэ биһиги Дьокуускай куорат култуураҕын духуобунай сайдыытын кытта тэҥҥэ үлэлэһэн бу сүрдээх үчүгэй көрүҥнэри бэлэмнээн олоробут. Ону таһынан бу Республикатааҕы оһуохай түмсүүтүн кытта эмиэ күрэх биллэриллэн турар оһуохай күрэҕэ. Онно дьэттэн иһитиннэрии курдук этиэхпитин баҕарабыт, бээҕэһээҥҥинэн түмүктэннэ диэн дьон-сэргэ хайаабатын, хомойботун диэммит, тоҕо диэтэргэ буллаҕына, билигин бу интернет ситимэ сорох нэһилиэктэргэ сүрдээх бытаан диэн биллэрдилэр. Онон дьүүллүүр сүбэ уопсай түмүккэ кэлэннэр бэс ыйын уһа күнүгэр дылы уһаттылар. Онон бу Сахабыт сирин олохтоохторун эмиэ бары бары хайаатар даҕаны кыттын, видеоҕа устаҥҥыт, оннуттан аҕа саастаахтар устубат, хаттаан Инстаграмҥа суох буоллахтарына эдэр ыччаттарын ырыахха наада. Эдэр ыччаттар бу ийэлэргитин, аҕаларгытын, эһэлэргитин, эбэлэргитин видеоҕа устаҥҥыт Инстаграм ситимин гэр киллэрэҥҥит, бэйэҕит сирэйгитигэр киллэрдэххитинэ, хэштег суруйдаххытына, дьүүллүүр сүбэ ону хайаатар да көрүөҕэ. Ону таһынан бэһис көрүҥ буолар биһиэхэ хомус киинин уонна түмэлин кытта холбоһуктаах эмиэ хомус дьиэ кэргэн биһигэ диэн эмиэ сүрдээх үчүгэй күрэс биллэриллэн турар. Онтон бу биһиги фольклор күрэх күрэҕэ саамай бастыҥ сыала-соруга диэн биһиэхэ буолар киэҥ араҥаҕа тарҕатыы, дьоҥҥо-сэргэҕэ билиһиннэрии, эдэр ыччат бу фольклор көрүҥүн билиҥҥи үйэҕэ умнубатын туһугар. Ону таһынан бу сүрдээх үчүгэй кыах кыах буолла диэххэ сөп. Тоҕо бу маны бүттүүн аан дойду барыта бу көрүөх иһин буолла. Тоҕо этэргэ урут түһүлгэнэн эбит буоллаҕына, билигин буллаҕына, дьэ аан дойду хэштеги баттаата даҕаны, дьэ онно киирэннэр бүтүн хайа баҕар муннуктан саха сирин бу фольклорун биһиги сомоҕолуһулаахпытын, биһиги дьэ бу кыахтаахпытын, фольклорбутун өрө тута сылдьарбытын, бу дьаҥ-дьаһах кэлбитин билиннэрбэккэбит, бэйэбит уостан түспэт номоххо урут-уруккаттан илдьэ кэлбит бэйэбит баайбытын тылбыт баайын илдьэ сылдьарбытын дьоҥҥо-сэргэҕэ билиһиннэрэр кэммит кэллэ диэххэ сөп. Сөп, Петр, иһитиннэрииҥ иһин биһиги. Иһитиннэрииҥ эһиэхэ махтанабыт. Оннуттан чахчы даҕаны буутулар конкурстарга дьон-сэргэ көхтөөхтүк кыттыа. Уонна бэрт тэрээһиннэхтэгэ аһыа биһиги баҕанаатын тиэрдэбит. Эйиэхэ ситиһиилээх күнү. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Ити курдук отон биһиэхэ күндү истээччилэрбит, дьэ бу онлайн ыһыах буолар диэн эппиппитчэ, онон бу форматынан ыытылларга дьэ үгүс күрэхтэн социальнай ситимҥэ ыытыллаллар. Бу туһунан Арчы дьиэтин методиһа Петр Слепцов билиһиннэрдэ. Ондугуттан уонна күндү истээччилэрбит көрөөччүбүт бүгүн бүгүн күнү биһиктэр тэҥҥи биги хаалаабы көтөр биһиэхэ истүрэхпититтэн махтанабыт. Оннуттан бүгүҥҥү эпиирбитин биһиги коллегабыт Юрий Николаевич Чекуров эмиэ тэҥҥэ бииргэ биһиктери үөрэ көтө көрсүөхтээх этэ. Киниттэн көстүбэт биллибэт эргиннэн баҕар манна кэлбитэ буолуо диэн хадара биһиги бу эфирде олордохпутуна кини бэйэтин аһа сэргэх үөрүнньэҥ буолааччы өрүү биһитинэ сүргэбитин көтөҕөр маны эпиирининэ студияҕа ойон түһэн барыта чуй булуга кытаатыҥ маладьыастар диэн өрүү маннык сүргэни көтөҕө сылдьар үлэһэн хадара ол тыына кэлбит курдук буолла ол иһин биһиэхэ хадара эфирбит эргэхтик барыахтааҕын кини биһиэхэ эттэ быһалаах. Онон биһигиттэн Юрий Николаевичка сөтөгөл ис сүрэхпиттэн махтанабыт. Аха, онно эн аатыҥ үйэлэргэ умнуллуо уоҕа, өрүү ахта саны сылдьыахпыт. Индиан турамыттан билин биһиги Юрий Николаевич бу араас кэмҥэ түспүт хаартыскаларынан доҕотторун, атастарын, коллегаларын кытта түспүт хаартыскаларын билигин биһиги эмиэ көрөн аһарыаҕын. Режиссердорбут Юрий Чекуров, Мария Новгородова бу бүгүҥҥү бырааһынтаҕа эфир эһиэхэ бэлэмнээтибит. Сүрбэ күндэ хаалбыт. Бүтэрэ. Республика күнүнэн! Маны курдук үлэлии сылдьабыт. Экраҥҥа Юрий Чекуров таһаарда. Кэмҥэ кэтэспит күннэрин хаан атахтаабыт сиригэр Өйдүүбүт, ахтабыт уонна суохтуубут. Ити курдук биһиги радиоҕа телевидение туйгуна, культура туйгуна Юрий Николаевич Чекуров бу саха араадьытыгар отучча сыл үлэлээн кэллэ. Оннугунан биһи коллегабытыгар сүтүгүл ис сүрэхпиттэн махтанабыт. Өрүү үөрэ-көтө сылдьар мөссүөҥҥүн, эн сүбэлэргин умнуохпут суоҕа уонна биллэн турар биһиги суохтуохпут уонна ахтыахпыт. Эн аатыҥ үйэлэргэ хаалыаҕа. Көрсөххө диэри күндүстээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит.